ူဇော်ခြင်းမှုကိုပြုမှာမို့လို့အဲ့ဒီဘိတ်တရားတော်မြတ်ကိုဟောတော်မူခဲ့တဲ့ဘုရားရှင်ရဲ့ဉာဏ်တော်ကိုအာရုံယူပြီးပူဇော်ပါမယ်ပဋ္ဌာနာပါရဏဝန္ဒနာဖြင့်ပူဇော်ပါမယ်ဒေဝတိဒေဝဒေဝနံဒေဝဒါနဝပုဇိတောဒေဝတိဒေဝဒေဝနံဒေဝဒါနဝပုဇိတောဒေသယိတောပကရဏံယမကံသုဒ္ဓသံယမောအတ္တတောဓမ္မတောဇေဝဂံမိရတ္တထသတ္တယံအနန္တရမ္မာဝိရောသတ္တမဣတိသတ္တမောအတ္တနံနာမနာမိနနာမရူပနိရောဓနောဒေသေတိယတိကံမိရာနယမန္တိဒနေသနံဒေဝာတိဒေဝသမုဒ္ဒိနာဥပပတ္တိနာဝိသုဒိနတုကိုအဘိညာဆတ်သောဂုံတို့ဖြင့်သာလွန်သောဝိသုဒိနာဖြစ်တော်မူပါ၏ထသောဒေဝဒါနာဝပုဇိတောတရားစားခြင်းသောနပါတရားစားရသောနတ်ပါရတာစားရှိသောအသူရင်တို့သည်ပူဇော်အပ်ထသောသုံးဒသံယမောတန်ချင်းစင်ကြယ်သောကိုနုကိုဆောင်းစီခြင်းကြောင့်ကာယသံယမဝစီသံယမဟုသောပါရိမောက္ခသံဝရသီလဣန္ဒြေတုကိုဆောင်စည်းကြောင်းဖြစ်သောဣန္ဒြိယသံဝရသီလစိတ်ကိုဆောင်စည်းကြောင်းဖြစ်သောစိတ်တဏ္ဍာမဟုသောတမာတိလည်းရှိတော်မူပါထသောမဟာဝီရောကြီးမြတ်သောလုံလဝရိယရှိတော်မူပါထသောဣန္ဒိတဓမ္မဝိပန်တိစာရှိသောရှင်ဘုရားရှင်တို့ကိုထောက်၍ခနဲ့စုမြောက်ဤသည်ဖြစ်တော်မူပါပိထသောနာမရူပံဤရောတဏောအကြောင်းသမုဒယသစ္စာကိုထုတ်စေခြင်းအပြင်ဝနေအကြောင်းဝင်သောနံယုတ်တို့ကိုထုတ်စီတော်မူပြီးသောဘဂဝါမြတ်စွာဘုရားဘဂဝါသုံးလောကထွတ်တာသဗ္ဗညုမြတ်စွာဘုရားရှင်သည်ဒေဝနံတသောသောစိကြဝဠာမစုဝိလာသောနဗျမတို့အားယမကပါပကရဏယမိတ်ကျံဒိနာတော်မြတ်ကိုဒိဋ္ဌိတော်ဟောတော်မူပြီး၍အထာတုယမိတ်ကျံကိုဟောရာကာလမှနောက်၌အထာတုနှင့်အတိပ္ပယ်အားဖြင့်၎င်းဓမ္မတော်ဇေဝပါဠိတော်အားဖြင့်၎င်းကံမိရတနေနေသောအပြင်၎င်းတသာတို့ယမိတ်ကြံ၏အနန္တရံအရှမေ၌လတ္တမခွနာကြံရောက်ဖြစ်သောအဋ္ဌိကံမိရနေယမန္တိဒာဒေသနံအလုံးနေနေသောနိတို့ဖြင့်တသာဆင်ရသောဒေသနာတော်ဖြစ်သောနာမေနပတ္တနံနာမအမိနာမပတ္တံအမိရှိသောယံပကရဏာကျင်ကျံဒိနာတော်မြတ်ကိုပတ္တံဒိနာတော်မြတ်ကိုဒေသေတိဟောတော်မူပြီးတံပကရဏံတို့ပတ္တံကျံတော်ဤကိုအဟံတံပကရဏံတို့ပတ္တံကျံတော်ဤကိုဝါပကတံပကရဏံတို့ပယိတရားတော်မြတ်ဤကိုအံတရားကြည်မြောဗျာတပိတော်သည်မေယမကံအိန္ဒုအိန္ဒာမြို့သူမြို့သားနေသူနေသားကဘာသူကဘာသားတို့သည်ဝန္ဒာမိတသက်တကားကြောင့်ကဲ့သွားမှုဂျုံလာသည်ခတ်ဥတုဟိုဖြင့်တရွေနှစ်ချိန်လာစွာခြေကုတ်ကြောပါတော်သည်မြတ်စွာဘုရား
Nana bhagara dhanani bodhi dhani tamuni no Anandaya badana vani ananda gosara Ida I ananda daya tamanda badan jando mya jinai Muni na muni dhote baya chindi Nana bhagara dhanani hindu aramana sadhi mya jang yadu go Ori dhani tabe nyugda nyando tabe uzwa jana divi malaya Miala vene dhise do muga divi Ananda gosara soma ji gong didi nyando ida jisa ya pshita Dhana dhana yang anando anandara Dhana dhara naya badana miyam yang bebe Nizho jweta jitya miyamautu patan chanda miya jigo Vande tata daga jonge swamo jongla dhika Uvshin daywe necha swa karo vado di miya swapaya Namo tata bhagavato arato dhamma dhambok tata Namo tata bhagavato arato dhamma dhambok tata Namo tata bhagavato arato dhamma dhambok tata Nalunda Nabhyama bhangdu Uzwa bhatama Paimandaka Yungma Pshyapare Nabhyama Bhangdukti Nanda Sajjavala Shijya Bhungdo Nabhyama Bhangdukha Tamanda Sagavale Dvadara Gesandu Divata Adama Munira Zata Tunadu Teka Mokhada Tama Tavana Kalo Ayam Bhadanda Dhamma dhavana kalo ayam bhajana Dhamma dhavana kalo ayam bhajana Tamanda Myehi shayi dhidane Dibali jomye mo chonda Sewan adwen isa jawala ita wangjima Sega wale do yudana bhaunshya dhavna Dhamya saungdo dhavsa jawala Kaya jausai wangvi Kāyāṁ jāsai vāñvī vāyitā tāyīn sāsādī bāṁ tātāṁ tā lākātā tūnāyī Vādāntā tevaitī gāṁ īntāṁ nīmyāni tāyīn jākāṁ tā Tevaitā ānālā mūtā gājīmyāni nānātūtī Tantara paritaya domya yopatara saya iniya dhanato Aga sandu alam alam bangyo amya Tara vanaya dhyaro nalaya java gunglo Muni rajata arahanta tavakane Pyesika muni sashita muni dhagato ithaipan Yandaka-do-yitara-bhuru-daka-do-yitinche Nadaka-do-yit-asen-dansa-bhyama-do-yit-u-shao Nama-aung-do-ming-gao-ming-bhyama-daya-ji-bhyayi Taka-mau-gata-na-we-sa-yam-we-gata-bhyam Nira-bhan-shwe-bhau-ziya-kong-do Lohse leto ajyoko pindadato Aramantam vizanamana tadamane Badadako inso ninyo Thula ajyo paritayato svatotayato miyako Tunadu misa vite manjichepe Jine ayo madana yujama gunglo Paranda taunta isa wala te wala ma Nyinya bhyam bhyam yola jagongdo Diva diva u nebhyama bhangdu Ayyangalo Dhamma dhavin simba jayi khatama yadi
ဓမ္မသဝနကာလောကုသိုလ်စိတ်ရှင်သောအစဉ်ဖြင့်ကြည်ချွင်လေးမြနာကြအရာမင်္ဂလာကားကြီးပါပေသည်ဓမ္မသဝနကာလောကုသိုလ်စိတ်ရှင်သောအစဉ်ဖြင့်ကြည်ချွင်လေးမြနာကြအရာမင်္ဂလာကြီးဖြစ်ပါပေသည်ဣန္ဒံဒသန္တာစိတ်တံဣဒရဏသရဏဣဒံလောကံတရေဝဘုံမာဘုံမာဇန်ဒီဝဂုဏကနာကာနာပြဝတသဗ္ဗကာလံဣတိအာယံတုဒီဝဝရကနာကမယေမေရုယဇေဝတံတောသံတော်သံတော်သယိတုံမုန်နိဝရဝဇဏံသောတုံမေကံသမေကာသဗေတုသစ္ကဝါလိတုယေကာဒီဝဇံယမနောယံအမိကတံဘုံညံသဗ္ဗသံပတ္တိတတကံယံတုံမေဟိကတံဘုံညံသဗ္ဗသံပတ္တိတတကံသာဘိတံ ਅਨੁ မောဒိတ္ဝါသမေကာသတ္တနိရတ္တဗမ္မာဒရာဟိတာဝန္တုအရခသုဝိသေသတောသာသနာသသလောကသဟုတ်ဒီဘဝတုသဗ္ဗတာသာသနံပိသာလောကိသာဒေဝရကံတုသဗ္ဗတာသတိဝန္တုသုခိသဗ္ဗေပရိဝါရိအတ္တနောအနိကသုမနာဝန္တုသာသဗ္ဗေညာတိပိရာဇတော်ဝါဇောရတော်ဝါမနုဿတော်ဝါမနုဿတော်ဝါအိဂိတော်ဝါဩဒကတော်ဝါဣသဇတော်ဝါကန္တုကတော်ဝါကန္တကတော်ဝါနေကတတော်ဝါသနပတရောဂတောဝါအာသန္ဓမတောဝါအာသန္ဒိဋ္ဌိတောဝါအာသပုရိသတောဝါဇာနာတိအတ္တမိကာကောဏဂௌရအိဝေစီကမဏိသဗ္ဗတိပိအေဇာတရိဇာသုက္ခရမဟိန္တာယက္ခရက္ခသတိနာနာဘယတောဝါနာနာရောဂတောဝါနာနာဥပဒဝါတောဝါအရက္ခကဏ္ဍတုမင်္ဂလာသုတ်တရားတော်မြတ်ကိုနာယူမှတ်သားကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်မင်္ဂလာဆိုတာမင်္ဂလာပါပါလုဏတိစေနတိတိမင်္ဂလာတဲ့မကောင်းသောအာဟုသူတွေကိုတမ်းမြဲပိတ်ပင်ဖြစ်စည်းပြီးတော့ကောင်းကျိုးတွေကိုဖြစ်တော်တာမင်္ဂလာလို့ခေါ်တယ်ပရိတရားဆိုပြန်တော့ပရိသမန္တတော့ဗယံတရတိရခတိတိပရိဒံကြောက်ရောက်စေကြောက်တံပြီးတော့ဘိဗံအန္တရာယံဆွေမန္တမြတ်ဒေဝတံမြတ်ပြိပင်းပြီးတော့ကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေကိုဖြစ်ထွန်းစေတဲ့အတွက်တံကြောင့်ပရိတရားလို့ခေါ်တယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့မြတ်စွာဘုရားကမင်္ဂလသုတ်တံကိုစပြီးတော့လူနဲ့ဗြဟ္မာတ္တဝါတို့ကောင်းကျိုးတွေဖြစ်ရန်အတွက်ရည်ရွယ်ကဖြင့်မိန့်တော်မူခဲ့သောမင်္ဂလသုတ်တံလေရတော်ယံမင်္ဂလာတောတ္တသယိစိန္ဒယိတုသတ္တဝကာသောဒနံနာတိကိသံတိထာတိသင်္ဇမင်္ဂလံဒေတိတံဒီဝဒီဝိနသဗ္ဗပါပဝိနသနံသဗ္ဗလောကဤတ္တယမင်္ဂလံတမန်နာမဟိဧဝမေသုတံဤကံသမယံဘဂဝါသဝတိယံဝိဟရတိဇေဒဝတိအနတပိဏိကသအာရမေသာဃောအညတရာဒေဝတာအဘိကန္တာယရတိယအဘိကန္နဝနာကေဝလာကပန်းစေတဝနံဩပသိတ်တော်ယေနဘဂဝါဒေနုပသင်္ကမိဥပသင်္ကမိတ်တော်ဘဂဝန္တံဘိဝါဒိတ်တော်ဧကမန္တံအထာတိဧကမန္တံဓိတခောသာဒေဝတာဘဂဝန္တံဂါထာယဣဇပါတိဘုဒ္ဓေဝမနုဿာမင်္ဂလာနိအစိဏေယောအာကင်္ဂမနံသောတဏံဒွိမင်္ဂလမုဒ္ဓမံအသေဝနဇဗာလနံပန္တိဒါနိဇသေဝနာဘူဇာဇဘူဇာနိယနံဣဒံမင်္ဂလမုဒ္ဓမံတပတိရူပနေသဝါသောဇပုဗ္ဗေဇကတပုံညတာအတ္တသမပဏိဒီဇဣဒံမင်္ဂလမုဒ္ဓမံဘောဓေသိဇာသေပိဇဝိနယောဇသုတိခိတောသုဘာတိတာဇာယဝါဇာဣဒံမင်္ဂလမုဒ္ဓမံ
မာတာပိတုဥပါဒါနံဗုဒ္ဓဒါရတသင်္ဃောအနာကုလဇာကမန္တာဣဒံမင်္ဂလမုဒ္ဓမံဒါနိသဓမ္မစရိယာဇညာတကာနိသသင်္ဃောအနဝိဇာနိကမ္မာနိဣဒံမင်္ဂလမုဒ္ဓမံအာရတိဝိရတိပါပါမိဇပါဏာဇသံယမောအပမဒောဇာဓမ္မိတုဣဒံမင်္ဂလမုဒ္ဓမံကာရဝောဇနိဝါဒောဇသံတုတိသကတိညုတာကာလီနဓမ္မသဝနံဣဒံမင်္ဂလမုဒ္ဓမံခန္ဒီဇသောဝဇသတ္တသမနာနိဇဒတနံကာလီနဓမ္မသကိစ္စဣဒံမင်္ဂလမုဒ္ဓမံအဘောဇဗျမစရိယိဇအရိယသစ္စာနာတတနံနိဗ္ဗာန်သစ္စိကရိယာဇာဣဒံမင်္ဂလမုဒ္ဓမံဖုဒ္ဓသာလောကဓမ္မိယိသိတံယတနကမ္မတိအာသောကံဝိရဇံခိမံဣဒံမင်္ဂလမုဒ္ဓမံဣဒာဓိတာနိကတ္တနာသဗ္ဗတာမဘာရာဇိတာသဗ္ဗတာသောတင်ကိစ္စံဣဒံဒိသံမင်္ဂလမုဒ္ဓမံဣမိနာပရိဒ္ဒဓမ္မာနုဘာဝေနသောတုတိဟောတုသဗ္ဗတာဣမိနာပရိဒ္ဒဓမ္မာနုဘာဝေနသမြတ်စွာဘုရားရှင်သည်အသာတယောက်လာယောက်ခြောက်ထားလို့မင်္ဂလာတရားတော်မြတ်ကို38ပြန်မင်္ဂလာတရားတော်မြတ်ကိုဟောတော်မူခဲ့သည်ညသာတယောက်ကမြတ်စွာဘုရားတပည့်တော်တို့သည်မင်္ဂလာတရားတော်မြတ်ကိုခြာဝေလာလာခဲ့တာလူဒီနဲ့ဒီကန္နာပါသူရာတို့ဆက်နေနဲ့ကြာခဲ့ပါလိမ့်ပြီ။သိရှိနားလည်းကမရှိပါမြတ်စွာဘုရားမင်္ဂလာတရားတော်မြတ်ကိုဟောတော်မူပါလို့ညတကောင်ရန်ကာလကိုရောင်ကိုဝါတောက်ပါစွာဖြင့်ဇေရဝံအကြောင်းလေးတခုလုံးထွန်းလင်းစေကမြတ်စွာဘုရားရှင်အားလာရောက်ပြီးရှောင်ထားခြင်းကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကအာသီဝရသဗာလနာစရှိသော38ပြာမင်္ဂလာတရားတော်မြတ်ကိုဟောတော်မူခဲ့လိမ့်ပြီ။ဤမင်္ဂလာတရားတော်မြတ်ကို၌ယူမသားကြခြင်းကြောင့်လူမိုက်တို့ကမိမိတို့ကိုလာပြီးတော့ပေါင်းသိမ်းခွင့်မရ။ပညာရှိသောပုဂ္ဂိုလ်တို့မြင့်မတ်ရှိကံဉာဏ်ချင်းကိုယ်တော်ကောင်းမှုတရားနှင့်ပြည့်ဝနိုင်ခြင်းမြင့်မတ်ပြမိမိတို့ကိုလောကီလောကုတ္တရာကောင်းကျိုးတွေကိုညွန်ပြနိုင်သောပုဂ္ဂိုလ်များနဲ့ပြည့်စုံနိုင်ခြင်းစကြည့်သောကိုခံစားနိုင်ရသောဤမင်္ဂလာသုတ်တန်တရားတော်များကို၌ယူမှတ်သားသောကောင်းသောမတ်သွေချမ်းသာခြင်းလည်းငင်ခံစားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်းအခုဟောကြားလက်တံဖြစ်တဲ့ယရဏသုတ်တံတရားတော်ဤယရဏသုတ်တံတရားတော်မြတ်မြတ်စွာဘုရားရှင်ရာဇယောပြီမှာဝါဆိုတော်မူတဲ့အချိန်ကဝိသာလီမြို့တွင်မှာကောက်ပဲသည့်နာမည်ဆိုင်ပြိုလေးမရမိုးကြီးခေါင်ကတို့ဘိကန္ဒရာကငမောခေါင်းပါသောမေကြီးဒီဆိုင်ကအစာရည်သာမစားရရေးတေကြီးပစ္စည်းကြလေအသေးပြောက်များလာသောကလူအသေးကောင်းများကိုသုတ်တန်းတို့မပုတ်နိုင်တော့ဘဲနဲ့မြို့ထဲမှာပင်ပုတ်ပွားနေကြလေတော့သည်သူကထို့တော့ပုတ်ပွားပြီးနေတဲ့ကမ္ဘာမြို့ထဲကိုတို့ဘိမဘလူတရေတို့မြို့ထဲကိုဝင်ရောက်စားသုံးကြလေတော့ထို့ဘလူတရေတို့ကိုမိမိကဲ့ရောက်သောယောဂဝိနာတိအမျိုးဆုံးဖြစ်တဲ့ဓမ္မဝိသာလိတပြည်လုံးဟာစိုးရင်ပွားရာ6ချမ်းလာနေတော့တယ်။တန်သူပြည်သားများလက်စွေမင်းများအပေါ်မှာမင်းကျင့်တရားညီညွတ်မှုရှိမရှိစုံစမ်းသောအခါမင်းကျင့်တရားလည်းမချွတ်ရင်ဘူး။လက်စွေမင်းများကလည်းတန်သူပြည်သားလိုအများတို့ပေါက်ပြားကြလေသလားလို့စက်မေးရပေါက်ပြားမှုမရှိကျန်ရမရသည့်အဆုံးနဲ့ရာဇယောပြုခြင်းဘယင်ဗမသာရမင်းကြီးထံကိုအကူကြီးတောင်းကမြတ်ဗုဒ္ဓရှင်တော်မြတ်ဘုရားအားမဟာကရုဏာတော်ဉာဏ်ရှိထား၍ဉာဏသနာတတ်ဖြင့်ကဲဆဲတော်မူအကြောင်းမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုပင့်ပေးပါရန်ဗမသာရမင်းကြီးမှတဆင့်တောင်းမှဆောက်ထားလေတော်မြတ်စွာဘုရားရှင်သည်ရာဇယောပြုခြင်းဘယင်ဗမသာရမင်းကတောင်းတော်ကိုမှပို့ကြောင်းတော်မှကင်္ကံမြကံအတိဝိသာလိပြီကိုကြွချီရန်မင်းခမင်းနာတို့ဖြင့်ပင့်ဆောင်ပူဇော်၍ဣသွေမင်းတို့ကလည်းလှပသောမွန်မွန်ချဲလေသောစီမံထားသောလေတော်ကြီးဖြင့်လေတော်ကြီးနှစ်စင်းတွဲကမင်းခမင်းနာတို့ဖြင့်ထဲဝါစွာပင့်ဆောင်တော်မူ၍မြတ်စွာဘုရားရှင်ဣသွေမင်းသားတို့နှင့်တကဝဝိသာလိပြီသူပြီးသားတို့ကောင်းကျိုးဆန္ဒကို
ရရှိစေဖို့အတွက်မြတ်စွာဘုရားရှင်သည်နောက်ပါသံဃာတော်900ဆံယံပြီးတကားလကြွတော်မူခဲ့တယ်ယေရနာမန္တတို့မြတ်စွာဘုရားကြွတော်မူတဲ့ဆိုရင်ပဲဝေသားလေးမျိုးတကားဝမှာရပ်ပြီးတော့ဘယံတော်ချင်းမြတ်မြန်းနဲ့အတူယေရနာသုတ်တံတရားကိုရောပတ်တရစေတရားမင်းနဲ့နဲ့ဗျာမာပေါင်းသူပဲလာရောက်ပြီးတော့တရားတွေနာယူကြခြင်းကြောင့်မျိုးလည်းကြည့်ယရဏမန္တရဒေသဇာတိကြွားတော်မူ၍ယရဏသုတ်တံရုပ်ပတ္တရစင်ချင်းကြောင့်ကာယောဂါမြတ်ကင်းဝေးတော်မူခဲ့စေတဲ့အဲ့တော့ကင်းဝေးစေကာယောဂါမြတ်ကင်းဝေးစေပြီးရာဇီယောမျိုးပြန်လည်ပြီးကြွားရှိတော်မူခဲ့တယ်ပေါ့ယရဏသုတ်တံတရားတော်မြတ်သည်အသိဉ္စရသိဉ္စရသိဉ္ကွယ်ပိဿနတ်ဘီလူများ၆ခြားခံရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဟာဒီယရဏသုတ်တံတရားတော်မြတ်ကိုနာယူခြင်းကြောင့်ကင်းစင်လင်းကြောင့်နိုင်ကြောင်းမြတ်စွာဘုရားဟောတော်မူခဲ့တယ်။ဒါကြောင့်နာယူမှတ်သားနိုင်ကြပါစေ။ဗဏိဒါနာတော်ပတ္တယံတတ္တကရတ္တတ္တပါရမီယော။ဗဏိဒါနာတော်ပတ္တယတတ္တကတ္တတ္တပါရမီယော။ဓာသောဥပပါရမီယောတတ္တပရမတ္ထပါရမီယောတိ။သမာတိတပါရမီယောပိသမပရိစ္ဆာကိ။လောကတသရိယံညာတတသရိယံဗုဒ္ဓတသရိယံတိဒိဋ္ဌောသရိယာယောပစ္စည်းမဘဝေကာဘဝကံဒီဇာတိအဘိနိကမနနပရဏသရိယံဘောဓိပင်လင်ကိမဟာရဝေဇယံသဗ္ဗညုတညာနပရိဝေတံဓမ္မစကဘဝတဏနဝလောကုတ္တရာဓမ္မေတိသဗ္ဗေပိမေဗုဒ္ဓဂုဏီအာဝေစိတ်တော်ဝေဒာလိယာတိတုပက္ကရန္တရိတုတိယမရတိံပရိဒံကရံတော်အာယသမအာနန္ဒတိယဝိယကရုဏ္ဏစေတံဥပဒ္ဒဥပဒ္ဓပိတ္တောဂောတိတတ္တသာတိသုသကဝါလိသုဒေဝတာယသနံပရိကနံတိယင်သဝေသာလိယပုရိရောဂမနုဿံဒုဗ္ဗိကတံတံဗုဒ္ဓံတိဝိဒံဘယံခိဗာမန္တာရာဒဗိတိပရိဒံဓမ္မနာမဟိယာနိဒဗုဒ္ဓနိသမဂတံတိဘုံမာနိဝါယာနိဝါအန္တလိကေအဘိဝဗုဒ္ဓသုမနာဘဝန္တုသောဘိသကင်းသသုဏ္ဏတုပါတိနာတသမာဟိဗုဒ္ဓနိသမေဓတပိမေတ္တံကရောဇမနုတိယပဇာယဒေဝဇာရတောဇာရန္တိယေပလိတသမာယိနိကတာအပမတ္တယံကိသိဝိဒာဣဒာဝဟူရံဝါသကေတုဝါယံယရဏံပဏိတံနာနောသမံအဋ္ဌိတတကတိနာဣဒံမိဗုဒ္ဓိရတနံပဏိတံဣတိနာသစ္စေနသုဝတိဟောတုခယံဝိရာကံအမတံပဏိတံယသိဇကသကြမုဏိသမာဟိတောနာဒီနဓမ္မေနသမတိကိဉ္စိဣဒံမိဓမ္မေရတနံပဏိတံဣတိနာသစ္စေနသုဝတိဟောတုယံဗုဒ္ဓသိထောပရိဝဏယိတုစိသမာတိမန္နတိကိညာမဟုသမာတိနာဒီနာသမောနာဝိဇတိဣဒံမိဓမ္မေယတနံပဏိတံဣတိနာသစ္စေနသုဝတိဟောတုယေပုဂ္ဂလာအထတတံပတ္တထာသတ္တာရိဣဒာနိယုဂာနိဝန္တိဒေဒေကိနိယာသုခတတသာဝကာဣတိတုဒိနာနိမဘလာနိဣဒံမိသံဃေယတနံပဏိတံဣတိနာသစ္စေနသုဝတိဟောတုယေသုပ္ပယုဒ္ဓမနတာဓံလီနနိဂမိနောဘောဓမသာသနာမိတိပတိပတ္တအမတံဝိကရှလတ္တမုဒ္ဒနိဗ္ဗုဒ္ဓိပုဇ္ဇမာနာဣဒံမိသံဃေယတနံပဏိတံဣတိနာသစေနသုဝတိဟောတုယထိန္ဒခီလောပထဝိသိသောတိယဇတုဘိဝါဒီအတံပကံပိယောတထုပမံသဗ္ဗုရိတဝဒာမိယောရိယသစ္စာနေအဝိဇ္ဇပတ္တတိဣဒံမိသံဃေယရဏံပဏိတံဣတိနာသစေနသုဝတိဟောတုယေအရိယသစ္စာနိဝိပါဝါယံတိဂံဘိရပဉ္စိနသုတိတိတာနိဂိဉ္စာပိတိဝန္တိဘုဒ္ဓံပမတ္တာနတိဘဝံအဋ္ဌမမာတိယံတိဣဒံမိသံဃေယရဏံပဏိတံဣတိနာသစေနသုဝတိဟောတုသာဝတ္တတသနသမ္ပတာယတယတုဓမ္မာစိတ်တဘဝံတိသင်္ကာယဒိဋ္ဌိဝေစီကိစီတင်စာသီလပတံဝါပိယတ္တိကိစီဇဒုဟဘာယိဟိသဝိပါမုတ်တော်ဇဇာပိဌာနာနိအပပကတောဣဒံမေသံဃေယရဏံပဏိတံဣတိနာသစ္စေနသုဝတိဟောတုဂိဉ္စာပိသောကမ္မကရောတိပါပကံ
กายีนวาจาอุดาสิดาทาวาอาบาบาตัดดาบริสาดายะอาบาบาดาใจดาบัดดาดาโอดาเอดามิตังเกยเดนันบันิดังเอเดนาเดสินาตุวติหอดุวันนับกงบิยะจาบุติเดกิกิมานามาเดปะรมัตตมิกิมิตัทุปมังธัมมวรังอาทิตยินิพพานกามิปรมังหิทายะเอดามิพุทธเยเดนันบันิดังเอเดนาเดสินาตุวติหอดุวโรวริญญูวรดาวรหรอนุตตโรธัมมวรังอาทิตยิเอตัมมิพุทธเยรณังปณิฏฐเอตินาเตสินาตุวติหตุคีนาปุระณังนวนัตติตัมภวะวิราฏาสิทธายติเกภวะตมิเจคีนาวิสาอวิรุณีสันดานิพพานติติยายะตยังปฏิโพเอตัมมิตังเกเยรณังปณิฏฐเอตินาเตสินาตุวติหตุยานีตะปุณานิตมะกัตตานิဘုံမာနိဝါယာနိဝါအန္တလက်ခေတတဂတံတဝမရုဒ္ဓပုဇိတံဗုဒ္ဓနာမတ္တမသုဝတိဟောတုယာနိနာဗုဒ္ဓာနိသမဂတံနိဘုံမာနိဝါယာနိဝါအန္တလက်ခေတတဂတံတဝမရုဒ္ဓပုဇိတံဓမ္မနာမတ္တမသုဝတိဟောတုယာနိနာဗုဒ္ဓာနိသမဂတံနိဘုံမာနိဝါယာနိဝါအန္တလက်ခေတတဂတံ देवा မရုဒ္ဓပုဇိတံသံဃံနမတ္တမသုဝတိဟောတုအိမိနာပရိဒ္ဓဓမ္မံ नु ဘာဝေနသောတုတိဟောတုတပ္ပတံအိမိနာပိပရိဒ္ဓဓမ္မံ नु ဘာဝေနအေရဏသုတ်တံတရားတော်မြတ်ကိုနာယုမတ္တသောကုသိုလ်စေနာတရားစွာတို့ကြောင့်ဒိဋ္ဌိမကံအိသူဣန္ဒံအင်းချင်းများနဲ့အာလုံးသောတရားဓမ္မပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့သည်သောတုသဝတိကောင်းသောမသွေချမ်းသာခြင်းနဲ့ငင်ခံစားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်းမေတ္တာသုတ်တံတရားတော်မြတ်ကိုဟောကြားပေးမယ်မေတ္တာသုတ်တံတရားတော်မြတ်ကိုမြတ်စွာဘုရားရှင်သာဝတိပိစီတော်ကျောင်းတော်မှာတရင်သုံးတော်မူတဲ့အချိန်ငါရသောယံတော်အစုတို့သည်တခုသောဘာဝေင်္ဂဏီကာလမှာမြတ်စွာဘုရားသခင်အာပူမျိုး၍ကမ္မထံကိုနေသည့်ယူကတောဥတခုကိုဝါဆိုလျက်ကမ္မထံအထုတ်ကြတယ်ယံတော်များသည့်တောဥနိနိုင်ရွာများတဲ့နန်းနဲ့ဆွမ်းကိုဤသုံးသေးသည့်ညာအခတော်အတွင်တို့တပင်ကြီးမြတ်ကိုမိကတပင်လျင်တပားကြသရင်သုံးကျင့်တရားအထုတော်မူကြတယ်တပင်ပေါ်ရှိကြကုန်သောယောဂသုဏပေါင်းတို့သည်တောဆောင်နဲ့တောဆောင်နဲ့ရောဂသုဘုံနဲ့ပေါင်းတို့ညာတော်များရဲ့အဖြစ်တွင်မနေဝန်းကြ၍မြေပြင်ကိုဆင်းသည်ဒုက္ခခံကားနေထိုင်ကြရတယ်ဒုက္ခတချို့ယောဂသုများမှကလေးငယ်များရှိကြသဖြင့်ရန်တော်များတနည်းပြန်လို့လို့ပြန်တော့မပြန်လေတော့စောင့်စားပါတော့လည်းပဲရုတ်တရက်ရန်တော်များမပြန်ကြွလေတော့အရှင်းချင်းညီနှိုင်းကငါရသောရန်တော်တို့ကိုကြောက်လန့်ထွက်ပြေးစီကြီးအတွက်ကြောင်းမဲဝဲသောဘလူကြီးပုံသဏ္ဍာန်ဒီနဂါကြီးပုံသဏ္ဍာန်ဒီထိတ်လန့်ဝဲသောအတန်သူကြီးဒီအတန်နဲ့ကြီးဒီဖြင့်ကြောင်းဝဲသောအနန္တအပုဏ္ဏန်ဒီအိမ့်မဲ့ဆိုးတွေမြင်မကြကြည့်တော့အရှင်းမြတ်ငါရတို့ဒီတရားအားထုတ်လို့မရကြည်သမာဓိမဖြစ်လို့တိုင်မင်းကြီးနိုင်ကသစွာဘုရားထံကိုပေါတော်မူကြကြွတော်မူကြတယ်ဘုရားချင်းတဏ္ဍဘာကြွတော်မြတ်စွာဘုရားကြိုးကြောင့်ချက်တားတော်မြတ်စွာဘုရားကယံတို့ပြန်သွားကြသို့တော်ငါဘုရားသင်ပြသောဟောဒီမေတ္တာသုတ်တံတရားတော်မြတ်ကိုဆောင်းသွားကြဟဲ့မေတ္တာကမထံနေသုံးသဆင်းခြင်းပြီးကောင်းကျိုးတွေဖြစ်ထွန်းကြလိမ့်မယ်လို့မြတ်စွာဘုရားကကရဏီယမတ္တန်စကြည့်သောဂါထာတော်တို့ကိုသင်ပေးလိုက်သည်ရှိသောရံတော်ရှင်များငါရတို့သည်မေတ္တာသုတ်တကောရုပ်ပတ်တရစေသွားတော့ကြွသွားတဲ့အခါမှာရံတော်ငါရတို့ကိုယောဂသုဏတ်တို့သည်မနာလိုစိတ်များပြောက်ကိုယ်၏လူတရံဖန်ဆင်းလျက်ခရီးကိုဂျိုးဆိုးပြီးရှည်စေးလက်ငယ်ပြုကြသပိတ်ဝဲဝဲယူကြသီပနတ်ကိုယူဆောင်ပြီးတကားလမြန်မကြခင်မှာအရှင်မြတ်ငါရတို့သည်ယဟန္တာတွေဖြစ်တော်မူကြတယ်။အနအပေါင်းတို့ရဲ့စောင့်ကြောက်မှုခံစားယဟန္တာတွေဖြစ်ကြတယ်။ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားရှင်ကဤမေတ္တာသုတ်တံလောကီယောလောကုတ္တရာယောကောင်းကျိုးရှမ်းသာတွေပြည့်စုံစေကြောင်းမြတ်စွာဘုရားဟောတော်မူခဲ့သောမေတ္တာသုတ်တံတရားတော်မြတ်ကိုနာယူမှတ်သားနိုင်ကြပါစေ။ယန္တံဥပဝတောယကနေဝတ္တန္တိမေတ္တနံအညီစီဝန္နုသံတော်ရတ္တိဒီဝမတ္တန္တိတော်ဒုက္ခံသူပတိသုတောသဗ္ဗံကိစီနဗ္ဗတတိဧဝမတိကုလောပေရံပရိဒ္ဒံဓမ္မနာမဟိကရဏိယမတ္တကုသလိနယန္တတန္တံပတံအဘိသမိစ
Tego uzu zatu, uzu zatu, waso zata, tamudi nadi mani. Tandu tago zatu, varosa, abagi soda, tanauga udi. Tandu drioza, nipagoza, abagabo guli, tuananu kito. Aza goda mazre, genzi, yena, winyubi, uba, wadiyo. Luki no wa, kimi no wandu, taba, tada, wandu, tuki, tada. Yegezi bana buddha di dada wa dawara wa na wa dita. Tiga wa yiwa mahanda misi maya taga nuga jula. Dita wa yiwa adita yiwa duye wa tanti awi duye. Buddha wa tamba widi wa tamba tada buwanu tuki tada. Na baro barani gobeda nari menyi da kada si na gezi. Piyaro dana bdi gadinya ninyan menyata doka misi ya. Madaya dhaniyam bhogda mayuta ika bhogda mano yake. Madaya dhaniyam bhogda mayuta ika bhogda mano yake. Evan bita babudito manatam bhavaye abari manam. Meditata balokatame manatam bhavaye abari manam. Udang adosa jidiyinsa adam badam avira madam badam. Tidam saranithi no vatiyano ya vatata vidamito. Edang tadi adi dia jama medang wiara medang mau. Tadi danu bagama dilawan datani nak tambano. Kami tu wini ya kita naik zaduk kabati ya buna aridi. Imina berda damanu bawi nak todu dihodu tabara. Imina berda damanu bawi nak imin datu dan dia romya go. Yo batrese naik mada ya cinjau. Aba loga ba yoga ajao achao ala akhanya chin na yoga ginchin. Ime sumya nami sumya go adik su nami sumya go matwe chungya chin. Luna amya chikin jin asai lakne masucha chin. Yudwa to yuvirina ginchin. Sada jama bong yao di ti jama bong do di. Song chok yin sa jito ajubido khanda to imya da to dan daya do miya go. Nāyū mātā tōtā sīnā kūtō sīnā bāngtū tā tātū tūvā tī kāngtā mātū chāntā jīn līngi kāntā nājā pāsī kūntā tī kāntā tūtā nājā rāṁ yākū nālūng tūjā jāsū kāntā tūtā nājā rāṁ yākālē tāvūtī bī sīrūvān chāngpāyā tārīn tūngtā mūtā kāyāntā sīmīyā nē nītā nē vē yāntā tāpā gō mūī kāyī tāntā m Wadu beka sa jidha mwilim yu Mieta bodo khanna dukko yubha Tare se jen ase cha si Ase jidha La dawa manda miya Makai kheja kundu Yatwa paya singa yahandu I khanna dukko yubha Tare se jen yau ase dao chita Ase li chong chita Tadawa chen le chong chita Tadawa chen miya miya ta Chita tadawa do di Khanna duk dhanda ya da do chong Tende ko sao chao bhi chong chao bhe dvaja li me lu Yatswa bhaya chenga horo mugeru khana to dhandaya ramya ku Nayu madhanan jabhazi Tabhadivita zadinam deibhamanda gada viya Yanadiri vidam gauranti dinsabhi baritaya Anakadami tabhadha tabhadha tabhabhalinam Abhadho bhimni varidhi baridham damanamahi Vairupekai me medham medham eyabadehi me Sabjabodehi me medham medham kanakodamakehi sa Abhadegehi me medham medham dvibhadegehi me Zarubhadehi me medham medham bhubhadehi me Mama abhadago hindi mama hindi dvibhadago Mama Zarubhado Hindi Mama Hindi Bahubhado Tabi Tata Tabi Bhana Tabi Buddha Sakiwala Tabi Bhadrani Patandu Makinsi Baba Magama Abhamano Buddho Abhamano Dhammo Abhamano Dhango Abhamana Vana Nidhari Dabani Aivasika Tata Tabadi Onanabhu Tarabhumudhika Onanabhi Tarabhumudhika Kadami Rekha Kadami Paridam Padigamantiu Buddha Nidhoha Namo Bhagavato Namo Tadana Tamanta Bhuddhana Imina Parida Dhamma Nubhavinasa Khanda Tudhan Riyadho Nyako Yubhan Dresen Nayumata Yadho Kudu Sesi Nadara Swandu Dhiga
မွေကင်းစသောတောရင်တရိဇာများတို့ကြိုက်ခဲခြင်းရံမူခြင်းပြီးမှကင်းဝေးကြလျက်အစိတ်သိခြင်းရမှကင်းဝေးစေကြောင်းမြတ်စွာဘုရားဟောပေါ်တော်မူမြတ်သောဟောပေါ်ညွှန်မြတ်သောတရားတော်များကို၌ယုံမသားသောကုသိုလ်စင်နာတရားစွမ်းတို့ကြောင့်ဒေတုမကံသင်တရားမပေါ်သူတော်ကောင်းတို့သည်သောတုသောဝတိကောင်းစွာမတွေ့ချမ်းသာခြင်းနှင့်ငိတ်ခံစားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်းယခုရုပ်ဘတ်တရဆင်မဲ့မောရသုတ်တံဒီမောရသုတ်တံတရားတော်ကိုဘုရားပဲနေရာမှာဟောတယ်ဆိုတော့လွန်ခဲ့တဲ့2500ကျော်လောက်ကသာဝတိပြည်စီတော်အကြောင်းတော်မှာမြတ်စွာဘုရားစံတော်မူတဲ့အချိန်ညာတော်တပါးသည်ဘီလိန်စင်ရင်အလှပြည့်ပြည့်လာတော့မိမပြိုတူးကိုမြင်၍ဆွဲလန်တက်မဲ့သောစိတ်ဖြင့်ယန္တရားကိုအမထုတ်နိုင်ဖြစ်နေလျာပိန်တော်တော်မူသောညာတော်မြတ်ကထိုယံဟခေါ်ဆိုရင်မြတ်စွာဘုရားဒံလာရောက်ပြီးခြောက်ထားလေတယ်။ဘုရားရှင်ကထိုယံတော်ကိုရှင်းသာသင်္တိမာတုကာမကိုဆွဲလန်းတော်စေ။မြတ်ဖြင့်တရားတော်နဲ့မပွင့်ပြောမှန်ပါသလားလို့မေးလျာမှန်ပါကြောင်းခြောက်ထားတယ်။ထိုကမြတ်စွာဘုရားကမာတုကာမကိုဆွဲလန်းတော်စေဖြစ်သည်။နှစ်ပေါင်း900စင်ကြဲစွာနေနိုင်ခဲ့သောသူတော်ကောင်းကိုမင်းလျင်ကိလေသာစိတ်ဖြင့်တုံးလို့ခြောက်ခြားစေတယ်လို့မြတ်စွာဘုရားမိန့်တော်မူခဲ့တယ်။ကိုရော်တဲ့နုစဉ်ဘွားဖြစ်စဉ်တုန်းကမောဒသုတ္တမလာတိတိုင်းဗရဏတိပြည့်ရှင်ပေမတ္တမင်းကြီးကြီးရတော့ခေမမီဘုရားကြီးသည်ရွှေစင်းရှိသောဥတော်မင်းဤတရားတော်ကိုနာယူရသည်ဟုအိမ့်မဲ့မြင်မဲ့နေရာခေမဖြစ်သူသည်ပေမတ္တမင်းကြီးခေမဖြစ်သူပေမတ္တမင်းကြီးအားရှိဥတော်မင်းထမ်းမတရားတော်နာလိုကြောင်းကိုဥစားလျာမင်းကြီးသည်တိုင်းသူပြည်သားလူအများတို့ကိုမုတ်ဆိုးတို့ကိုဆင့်ခေါ်၍ဒန္တမိသီးသောတောင်ထွက်နှင့်ရွှေရောင်အစင်းကဲ့သို့လှပ်ပါတင်နေသောဥတော်မင်းရှိပါကြောင်းကိုတရဥတင်တဲ့ဖြင့်မနာမကျင်စီပဲနဲ့အရှင်ရအောင်ဖောက်ယူရမည်ဟုအမိန့်တော်ရှာမှတ်ခဲ့တယ်ဒန္တကရွှေတောင်ကြီးရှိဥတော်မင်းကြီးသည်နန်းနဲ့အိတ်တန်းမှစင်လည်းရင်စင်ချင်းနေမင်းကြီးရှိရာကိုနေရာကိုအယုဒ္ဓိပြည်လည်းရဲ့ဥဒေတရားဆက်ရှိသောကာထာကိုရွတ်ပတ်သက်ဆက်ပြီးအစားချာလေးရှိခြင်းကြောင့်ညဏ်ဤဘက်မှဝင်းလို့ဆဲဆဲမှနေမင်းကြီးကိုအယုဒ္ဓိပြုလေးအဘိတရားဆက်ရှိသောကာထာကိုရွတ်ဆိုကအိတ်တန်းတည်းလေးရှိတယ်။ထိုနေဆဘဝတ်မပြတ်ခြင်းကြောင့်မုတ်ဆိုးများကဤအမျိုးမျိုးဖြင့်အရှင်ရအောင်မြှောက်တွင်ထောင်းပန်ဘယ်လိုပင်ဖမ်းမိညာတော်လဲရရှိခြင်းမဖြစ်နိုင်ကြဘူး။ခေမမိဖုရားမှလည်းထိုအချူတောင်မင်းရဲ့ထမတရားတော်နာလိုစိတ်ဖြင့်ဘင်းလည်းခွန်နဲ့တိုင်းတိုင်းစောင့်စားပါတော်လဲဆန္ဒမပြေဝပဲနဲ့ရွာစွာကန်းတော်ကုန်ခဲ့တယ်ယမတမင်းကြီးလည်းအချူတောင်ကိုအကြောင်းပြု၍ခေမမိဖုရားကြီးနဲ့ရွာဆန်းရသည်သလားဟုစိတ်နာကထန္တကရွှေတောင်ရှိရွှေဥတောင်မင်းအသားကိုစားရမကမအိုးနိုင်မနာနိုင်မသိနိုင်ဟုရှိပြီလာမှကမိထူး၍ထားခဲ့လေတယ်ထားခဲ့ပြီသူလည်းနှဲ့ရဆန်းခဲ့တယ်။ဒါနဲ့သူသွားပဲမင်း60တို့သည်ချွေပေလွာအယဖမ်းကြတော့လဲမရနိုင်ပဲနဲ့နှစ်ပေါင်း900တိုင်တိုင်ကြာညောင်းခဲ့တယ်။နှစ်ပေါင်း80မြောက်မင်းလက်ထက်ကြာတော့ရှူဦးတော်ကြီးအားဖမ်းရန်တာဝန်ကျတော့မုတ်ဆိုးမှလိမ္မာပတ်နတ်သူဖြစ်လေသဖြင့်ရှူဦးတော်မင်းကြီးဤအစင်းအတက်ကိုတတိဖြင့်ကြည့်ချူကနေစဉ်ပြုလို့ရအယံတားပြက်ပြားအောင်ကြံလီတော့သည်တောင်းမလှလှကလေးတကောင်ကိုရှာကြမွေမြူး၍တင်းယူပြီးတော့ခါတော်တွင်သို့ခေါ်ဆိုပြီးတော့ဦးတော်မင်းကြီးအိတ်တန်းအစင်းမှညွှတ်ကွင်းများဖြင့်ထောင်လည်းရအတန်ပေးလိုက်ပြီရှိသောဒဏ္ဍကရွှေတောင်းထိမှနေမင်းကြီးအယိုးအသည်ပြီးယူဥဒိတရားကာထာကိုရွံ့ရဆင်းလာတော့ဦးတော်မင်းကြီးမှတောင်းမရအတန်ကိုကြတဲ့ပဲဂါထာမရွတ်အားတော့ပဲနဲ့တောင်းမရှိလျာနေရဆင်းတဲ့ကညှုတ်ကင်းမှမိယူသွားလိမ့်တယ်။အဲဒီတော့အဖန်ခံရလေတော့ရွှေတောင်းတော်ရွှေနန်းတော်အတွင်းကိုရောက်ရှိသွားတယ်ပေါ့။ဒါအထာကတာတစ်ခုနောက်တစ်ခုကတော့ဒီမုတ်ဆိုးကြီးသည်ဂျူတောင်းကိုဖမ်းလို့ရသည်ရှိတော့ဂျူတောင်းမင်းကဩလောကမှာတတိတရှက်ငါသည်မိလျော့နေခဲ့ခြင်းကြောင့်ဒုက္ခသည်များတာကိုလို့ညင်ညူးကအတန်ကြားတော့မုဆိုးကချစ်ရှင်မင်းအလောင်းတော်ကိုမြင်ရလေအံ့ဩသမှုအကြောင်းပြုပြီးတကားလားမြို့ကင်းကထွက်ပြီးတော့တရားသည်ဟောအလောင်းတော်ဦးတော်မင်းကတရားဟောတဲ့အတန်ကိုကြားတာမုဆိုးသည်
ဖျားချင်းအလောင်းတော်ရဲ့အတန်းကိုချရာချင်းကြောင့်တရားတော်နာယူရချင်းကြောင့်ပစ္စေကဘုရားဖြစ်ကြောင်းကိုပြထမ်းခဲ့တယ်။အခုဒီဝတ္ထုတာရကမှာသာဂရတသောကတော့ဘယင်းမင်းမြတ်မေကွန်းအယမိမိအသားကိုစား၍မောမနာမသိဆိုသည်မှာမဖြစ်နိုင်ကြောင်းမူအလွန်တရာလေးမြတ်တော့မိမလွန်လေးပြီးသောအတိတ်ဘဝကဤတန်ပြီးမှစကြဝဠာမင်းဖြစ်စဉ်တုန်းကသီလစောင့်ခဲ့တဲ့ယခုကဲ့သို့ရှင်ရောင်းခြင်းလှပတဲ့အကြောင်းကိုပြောပြတဲ့အခါမှာတရားသီလဒါနကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေပွားများကဥယင်တော်ရည်ကံတွင်မှဘင်းနေစကြဗျံယထာကိုထုတ်ခေါ်၍ပေးတော်မူခဲ့တယ်။အလောင်းတော်စကြကိုဒီတော်ဥတော်မင်းကစကြကိုစကြယရဏဗျံကြီးကိုထုတ်ပေးခံခဲ့တယ်။ဒါအထာကရတဆောင်ပေါ့လေ။ဘုရားလုံးတော်ဥတော်မင်းဖြစ်စဉ်ဘဝတုန်းကဒီတရားတော်ကိုစကြဝဠာမင်းစကြယရဏထုတ်ပေးခြင်းကြောင့်သူသည်ချမ်းသာသာသာဖြင့်ကိုနေရာကုဋ္ဌာနကိုပြန်ခဲ့တယ်လို့သိရတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့သူတို့ဘာလဲအနောင်ထွက်လေးကိုခံလို့ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှန်သမျှတို့သည်မောရသုတ္တံတရားတော်မြတ်ကိုနာယူကြ။ဤမောရသုတ္တံကိုအမြဲမပြတ်ရပ်ပါတဲ့ဆယ်နာယူမှတ်သားခြင်းကြောင့်အရာမထအရာဝင်ရာတစိတ်တကြည်လင်ခြင်းအရှုပ်အနှောင်ခံရတော့ခြင်းမရှိ။သူတို့ဘာတို့ဤကြော့တွင်ထောင်း၆ချင်းတို့မှလည်းလွတ်ကင်းကြည်စီရောက်ကုန်မြတ်စွာဘုရားမိတ်တော်မူခဲ့သောတရားတော်ဖြစ်တဲ့အာယုံပြုနှလုံးသွင်းနေကြပါစေ။ဘောရီတံဘောရီတံပါရီနိဗ္ဗာတံမောရယောနိယံယေနသဝိတာရကမဟာတ္တဝနိစရာစေရာသဝါယမန္တမိနိဝသကေတုကနိတောဇမ္မမန္တမိနိကတံပရိတံတမနာမဟိဩရိတယံသကုမဧကရာဇာဟရိတဝါနပရိပပသောတန္တနမတံမေရိတဝါနပတဝိပပသံဒေသကုဒါဝိယာရိမုဋ္ဌိဝတံဧဗျာမနဝိတုသဗ္ဗတမိတိမိနမောဒိသမံပလန္တုနမတုဗုဒ္ဓနာနမတုဗောဓိယနမဝိမုဒ္ဒနာနမဝိမုဒ္ဓိယဣမံသောပရိသံကတ္တဝမောရောဇေယတေဧသနာအမေတိယသက္ကမဧကရာဇာဟရိတဝါနပရိပပသောတန္တနမတမေရိတဝါနပရိပပသံဒိသကုဏဝိယရေမုရတိဧဗျာမနဝိတုသဗ္ဗတမိတိမိနမောဒိသမံပလန္တုနမတုဗုဒ္ဓနာနမတုဗောဓိယနမောဟိမုဒ္ဒနာနမောဟိမုဒ္ဒိယဣမံသောပရိဒ္ဒံကတ္တာမောရောဝါဒမကပ္ပိဣမိနာပရိဒ္ဒဓမ္မနုဘာဝိနသောတုတိဟောတုတပ္ပရာဣမိနာပရိဒ္ဒဓမ္မနုဘာဝိနသမြတ်စွာဘုရားဟောတော်မူခဲ့သောဣမောရသုတ္တံတရားတော်မြတ်ကိုနာဣမံတ္တကုသိုလ်စင်နာတရားစွာတို့ကြောင့်ဒေတုမကံအာလုံသောတရားရမပေါသူရာကောင်းတို့သည်သောတုသဝတိကောင်းသောမသွေချမ်းသာခြင်းလည်းငင်းခံစားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်းဝိဒ္ဓသုတ်တံတရားတော်မြတ်ကိုဟောကြားပေးမယ်။ဤဝိဒ္ဓသုတ်တံတရားတော်ဟာမြတ်စွာဘုရားရှင်နဲ့သံဃာတော်များမဂ္ဂရတဲ့ဒေသဓာရီလက်တဲ့ခါမှတောင်းပြီးလောင်ခြင်းကိုကြောင်းရင်ခံပြီးတော့တောင်းပြီးလောင်တဲ့ကရန်တော်ဒီကြောင်းရောင်းတုံလုံးကြတယ်။ကြောင်းရောင်းတုံလုံးတဲ့ခါမှမြတ်စွာဘုရားရှင်ကဘုရားရှင်ကိုရန်တော်ပုထုဇဉ်ရန်တော်တွေကမြတ်စွာဘုရားတောင်းပြီးဒီလောင်ပါပြီ။ကြောင်းမဲ့ပဲကောင်းပြီ။အကုန်လုံးတတော်လုံးလောင်ပါပြီမြတ်စွာဘုရား။ကြောက်စရာကောင်းလိုက်ပါပြီတပည့်တော်အားလုံးသိကြည်ပြစီရတော့မယ်လို့ဆောင်းထားတော့ဖခင်ကမတုံမလို့ရှိကိုကြွမဲကြွကြီးမားသောအဘိညာတပင်အောင်ရောက်တော့မြတ်စွာဘုရားညီသက်သာထိုင်တော်မူလေရန်တော်ဒီရထိုင်တော်မူကဘုရားရှင်သည်တရားအာယုံဘုပဲသုံးသပ်ဆင်းရဲလို့များမကြခင်မှာတောမီကြီးသည်အလိုအလျောက်ကြီးလေအဲ့ဒီကြောင်းရင်ခံပြီးရန်တော်ဒီအောင်းပဲကောင်းပါပြီစွာအောင်းပဲကောင်းပါပြီစွာ32တောင်လောက်ပတ်လည်ကနေပြီးတော့တော်မီညင်းသွားကြောအကြောင်းရင်းကရန်တော်ဒီကပြောလီတော့မြတ်စွာဘုရားတို့ငါဘုရားရဲ့တကူတော်ကြောင့်ဟောဒီတော်မီဒီညင်းသွားခြင်းမဟုတ်ဘူးခွဲ့ငါဘုရားနှုတ်စဉ်ဘဝတုန်းကဤနိယာမှာအလောင်းတော်ငုံမင်းဖြစ်ခဲ့တယ်အလောင်းတော်ငုံမင်းဒီအခုလိုပဲမိဒီလောင်လီတော့ငါရဲ့အမေဘီနှစ်ယောက်တို့သည်သူ့ရဲ့အသက်ကိုချမ်းသာရရလို့ကြောင့်ဖြစ်ပြီးသွားကြတယ်ငါဒီအတောင်ရှိပြီအကြောင်းကမပြောင်းနိုင်သေးခြေတော်ရှိခြေတော်ကမသွားနိုင်သေးမိဘနှစ်ပါးကလည်းဆွန့်လွတ်ခြင်းကိုအကြောင်းရင်းခံပြီးတော့အိုးမိအပေါင်းတို့ကျွန်ုပ်ဒီကအတောင်ရှိပညာတော်လဲအတောင်ကမပြောင်းနိုင်သေးတဲ့ဘဝလက်ခြေတော်ရှိပညာခြေတော်ကမသွားနိုင်သေးတဲ့ဘဝမိဘနှစ်ပါးတို့ကိုယ့်ရဲ့အသက်ကိုဆွန့်သပြီးသွားခဲ့လေဘဝဤသစ္စာတရားမှန်ကန်ပါကမိခွေနဲ့အလုံးချောင်းကင်းပါစီလို့ဘုရားအလုံးတော်သစ္စာပြုခဲ့တဲ့အတွက်တာကြောင့်ပယ်တော့အခုလိုမိအန္တရာယ်ကင်းချင်းခဲ့တယ်။ဒါကြောင့်မလို့ဤဝတ္တသုတ်တန်တရားတော်မြတ်ဒီကမိဖြင့်အန္တရာယ်ကင်းချင်းနိုင်ကြောင့်ငါဘုရားချင်းတကားဝငါဘုရားအလောင်းတော်ဖြစ်စဉ်တို့ငါလည်းဤကဲ့သို့သုံးသပ်ခြင်းခဲ့တဲ့အကြောင်းမြတ်စွာဘုရားမိန်တော်မူခဲ့တယ်။ဒါကြောင့်မလို့မိဖြင့်အန္တရာယ်ကာကွယ်နိုင်ခြင်းနိုင်စေတတ်သော
ဤဝတ္တသုတ်တံတရားတော်မြတ်ကိုနှလုံးသွင်းဆင်းရဲနိုင်ကြပါစေ။ဘောရိတံဘောရိတံပါရိနိဗ္ဗာန်ဝတ္တဇာတိယံယန္တာတေဇိနာတဝိကိမာတ္တဝိဝဇ္ဇိထေရသာသာရိဗုဒ္ဓတံလောကနာထေနဘာတိတံကပ္ပဒါယိမာတိသံပရိတံဓမ္မနာမဟိအာဒီလောကေသီလဂုဏောသစ္ဆံသောဇိယနုတ်တယဒေနာသစ္ဆေနာကာမိသစ္စာကရိယမௌဓမ္မအာဝဇိတောဓမ္မပလံသေသောပုပ္ပကေစီနိသစ္စာပလံမဝတ္တယံသစ္စာကရိယမကသဟံတန္တိပကပကအပဒါနာတန္တိပါဒံအဝိဇ္ဇနာမန္တာပိတာသနိကန္ဒဇန္တဝိဒပရိကမသာသစ္စေကတိမေဇမ္မာပစ္စရိသောသိကိဝေဇေတိသောလံတန္တိကရိတန္တိဩဒကံပတ္တဝယတသိကိသစ္စေနမေသမောနတိဧတာမေသစ္စပါရမီအိမေနပရိဒ္ဓဓမ္မ ानु ဘဝေနသောတုတိဟောတုသဗ္ဗတံအိမေနပရိဒ္ဓဓမ္မ ानु ဘဝေနသဤဝတ္တသုဒ္ဓံတရားတော်မြတ်ကိုနာယူမသားသောပုဂ္ဂိုလ်သုံးသင်းသောပုဂ္ဂိုလ်တို့အားမိကြောင့်ပျက်စီးဆုံးကြုံခြင်းမူမဖြစ်နိုင်မိမိတို့အိမ်မိခွင့်နိုင်ခြင်းတယောက်ကလုံးသူပေါင်းရွယ်ဆိုပါကကြည်သူများတဲ့အကြောင်းကိုမြတ်စွာဘုရားရှင်မိဘအန္တရာယ်ကောက်ွယ်နိုင်ကြောင်းဟောပေါ်ညွန်ပြခဲ့သောဝတ္တသုတ်တံတရားတော်မြတ်ကို၌မသသာကုသိုလ်စင်နာတရာဆွမ်းအားတို့ကြောင့်ဒီတုမကံအာလုံးသောသူတော်စင်ပေါင်းတို့သည်သောတုသောဝတိကောင်းသောမတ်သွေချမ်းသာခြင်းလည်းငင်းချမ်းသာနိုင်ကြပါစေကုန်သည်တဇကသုတ်တရားတော်မြတ်စွာဘုရားထာမကမထမ်းကျင့်ဤမြတ်ကိုတောက်ကရဲ့တတ္တပင်ဝါတပင်အောက်၌လူသူကင်းတဲ့အစဉ္ညာရမှာဒီကြောင့်ကမ္မထံဘာဝနာစီးဖြန်းတည်ကြတဲ့အခါမှာတခါတရံစိတ်အားငယ်ကြငယ်တတ်ကြတဲ့တယောက်တည်းဖြစ်စေတုံးလုံး၆ချာတရားမယားနေမဲ့ကမ္မထံအာယုံပစ္စည်းသူများဘုရားရှင်လက်ထက်တော်ကရှိခဲ့ဘူးတဲ့အားရမလို့ကိုယ်အိမ်ထဲမှာသာလောင်အခန်းထဲမှာသာလောင်နေရာတစ်ခုမှာသာလောင်စိတ်ထဲမှာတုံးလုံး၆ချာပြီးတော့စိတ်မတမ်းမလားစိတ်နှလုံးမသားရဖြစ်စိတ်ထဲမှာမကြည်မလင်ဖြစ်ပြီးတော့တရားမှတ်တွေလွဲချော်နေကြညာမဲ့ဆိုဘုရားရှင်ကဤတစ္ဆေကသုတ်တံတရားတော်မြတ်တရားမင်းနဲ့အသူရာနတ်တို့စခိညတဲ့ခါမှာအသူရာတို့ကအင်းအားကြီးမားလာတဲ့ဖြင့်နတ်စစ်တွေများကြောက်ရွံ့နောက်ဆုတ်လာခဲ့ကြတဲ့ထို့နောက်နတ်များကိုတရားမင်းကြီးကမိမိအောင်လံတကွန်ကိုထိပ်ဖျားတော့ကြည်ကြလောလို့ကြွေးကြော်လိုက်ပြီးတော့တော်တော်မိမိအလံတော်ကိုမမြင်ရပါကနတ်စစ်တွေကြီးအဇံပတိဤအလံတော်ကိုထိတ်ဖျားကိုကြည်ကြလော့သောသောမဝရုဏနာမင်းစစ်သူကြီးရဲ့အလံတော်ကိုကြည်ကြကုန်လော့သို့မဟုတ်ဤသာနတ္တနတ်စစ်သူကြီးရဲ့အလံတော်ကိုကြည်ကြကုန်လော့ကိုကြွေးကြော်ရန်နတ်စစ်သည်များတို့သည်တရားမင်းဤအလံတော်ကိုထိတ်ဖျားကိုထိတ်ဖျားကိုလော့၎င်းနတ်စစ်သူကြီးသုံးပါးတို့ဤအလံတော်ကိုလော့၎င်းကြည်၍တိုက်ခိုက်ရာသူရာဆက်များကတက်လာ၍ချုံနေတော့ချုံနေထွက်ပြေးသွားကြချတယ်ဤကြောင့်ဝင်ခံပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကယဟန်တို့တရားမင်းကြီးတောင်မှဤကဲ့သို့တတ္တိကိုငွေခဲ့တဲ့ငါဘုရားရဲ့သာနာတော်မြတ်မှာသူတော်ကောင်းတရားကိုသင်ချောင်းပွားများအားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှန်သမျှတို့သည်မိမိသဏ္ဍာန်ထဲမှာစိတ်မသားမယားနှလုံးမသားမယားထိတ်လန့်ခြင်းများတကယ်လို့ဖြစ်ခဲ့ညာဤတစ္ဆေကသုတ်တံတရားတော်မြတ်ကို나ယူမှတ်သားသုံးသာဆင်ခြင်ကြအန္တရာယ်ကင်းကျင်ကောင်းကျိုးတွေဖြစ်ထွန်းကြအကြောင်းမြတ်စွာဘုရားမိန့်တော်မူခဲ့သောတရားတော်မြတ်ကိုနှလုံးသွင်းဆင်ခြင်နိုင်ကြပါသည်ယန္တနုတရဏိနာပိအန္တလိကေပိပါဏိနောပဋိဒ္ဓမတိကိစ္ဆန္တိဘူမိယံဝိယသဗ္ဗတံသဗ္ဗဗတ္တမဇာလဝရကဇေခသောရာတိသံဘဝကနာနာနာသမ္မုဒ္ဒနံပရိဒ္ဓံဓမ္မနာမဟိဧဝံမေသုတ္တံဧကံသမယံဘဂဝါသဝတိယံဝိဟရတိစေတဝဏီနာတပိဏိကတအာရမိဒါတရဂောဘဂဝါဘိက္ခုအာမန္တိတိဘိက္ခဝေါတိပတ္တတိတိတိဘိက္ခုဘဂဝါတောပစ္စသောသုံးဘဂဝါဣဒတဝောဇဗုဒ္ဓံပုဗ္ဗံဘိက္ခဝေဒေဝသူရသင်္ကမောသမုပပြုလောဟောတိအထာကောဘိက္ခဝေသကောဒေဝနာမိန်တော်ဒေဝေတဝရိန်တိအာမန္တိတိသဇေမာရိတဒေဝနာသင်္ကမဂတနာဥပ္ပစီယဘယံဝါဇမိတတံဝါလောမဟံသောဝါမမိဝတသမင်သမယေတဇကအုံလောကိယထမမံဟိဝောတဇကအုံလောကယန္တံယံဘဝိတ္တိဘယဝါသံမိတတံဝါလောမံသောဝါသောပဟိယိတ္တိ
นอสิมิตะสะกังองค์โลกิยาถอัฏฐปะสะปะติตะเทวราชะตะตะสะกังองค์โลกิยาถปะสะปะตะปะติตะหิโวเทวราชะตะตะสะกังองค์โลกะยันตังยังปะวิตติปะยังวาสะวิตันตะวาโลมังโตวาตบิยิตติโนสิปะสะปะติตะเทวราชะตะตะสะกังองค์โลกิยาถอัฏฐวรุณันตาเทวราชะตะตะสะกังองค์โลกิยาถ วรุณันตาหิโวเทวราชะตะตะสะกังองค์โลกะยันตังยังปะวิตติปะยังวาสะวิตันตะวาโลมังโตวาโตปิยิตติโนสิวรุณันตาเทวราชะตะตะสะกังองค์โลกิยาถอัฏฐอิตานันตาเทวราชะตะตะสะกังองค์โลกิยาถอีตานันตาหิโวเทวราชะตะตะสะกังองค์โลกะยันตัง ยังปวิตติปยังวาสัมมิตตังวาโลมังโตวาโตปิยิตติตังโกปานะภิกขเวตักกะตาเทวาเทวานะมิณฑะตาตะสะกังองค์โลกะยันตังตังโกปานะภิกขเวตักกะตาวาเทวานะมิณฑะตาตะสะกังองค์โลกะยันตังปะสะปะติตะเทวราชะตาตะสะกังองค์โลกะยันตังวรุณะตาวาเทวราชะตาตะสะกังองค์โลกะยันตัง อิทานัตตาวาทิวาราชะตะตะสะกังองค์โลกะยันตังยังปะวิตติปะยังวาสัมมิตตังวาโลมังโตวาโตปิยิตติโนปิยิเตถะตังกิตะเหตุเตโกหิติปะตะโกหิภิกขเวเทวานะมิณฑะอวิฑารโกอวิฑะโดโตอวิฑะโมโหปิฑุสัมมิอุตตระติปัลลายิติ อหิงสาโกภิกขเวเอวังวันฑามิตาติโตมากังภิกขเวอริญญกัตตานังวารุกามูลกัตตานังวาทุญญกะระกัตตานังวาอุปปิสิยะปะยังวาสัมมิตตังวาโลมังโตวามัมมิวาตัตตะมิตัมมะหิอนุตตริยะถะเอติมิโตภะคะวะระตะมันตังพุทโธวิสารณะตัมมะนังทุกขะโรโลกะวิตุอนุตตรโปริตาตัมมะตระติตัตถาทีวามนุตตานังพุทโธภะคะวาติ มามาหิวะภิกขเวอนุตตรตะยังปะวิตติปะยังวาสัมมิตตังวะโลมหังโตวาปะยะโตมังโตปะยิตติติมามาหิวะภิกขเวอนุตตรตะยังปะวิตติปะยังวาสัมมิตตังวะโลมหังโตวาโตปะยิตติติโนสีมังอนุตตริยะสะ อัฏฐธรรมโนตริยาธะสกาลโลภควะตะธรรมโมตันติฐิโกอักขาลิโกเอหิปันติโกอุปันติโกปิสัตตังวริฑะโพวิญโญหิติธัมมังหิวะภิกขเวนุตตระตะยังปะวิตติปะยังวาสัมมิตตังวะโลมังโตวาโตปะหิตติโนสีธัมมังโนตริยาธะธัตตังฆะโนตริยาธะตุปปริปันโนภควะโตตวะกะตังโก อุสุปริปันโนภควะโตตวะกะตังโกญายะปริปันโนภควะโตตวะกะตังโกตามิสิปริปันโนภควะโตตวะกะตังโกยะดีตะสัทธาริปุริตายุคานิฑะปุริตาปุคคละอิตาภควะโตตวะกะตังโกอาหุนิโยปาหุนิโยเตกินิเตกินิโยอินทริกะระนิโยอนุตตระปุญญะกิตังโลกะตาติตังฆังหิวะภิกขเวนุตตระตังยังปะวิตติปะยังวาสัมมิตตังวะโลมังโตวาโตปะยิตติ ทังกิงตะหินดูตัตตะกะโตหิภิกขเวอะระตัมมันตัมพุทโธวิฑารังโกวิฑะโดโตวิฑะโมโหอัปปิรุอาสัมมิอนุตตระติอัปปลายิติอิระมโหสะภะคะวะอิตังวะตวนะทุกขะโตอะทะปะระอิตะทะวะสะตัตตะอริญญะโรกามูลิวะตุญญะการิวะภิกขะวะอนุตตริตะตัมพุทธังปะยันตุมะกะโนติยะโนสิพุทธังตริยะตะโลกะสิทธังนะระตะปัง อัฏฐธรรมตริยาตานิยานิกังทุติติตังโนสิธัมมังตริยาตานิยานิกังทุติติตังอัฏฐตังกังตริยาตปุญญกิตานุตตระเอวังพุทธังตระตานันธัมมังตังหิสะภิกขะวะปะยังวาสัมมิตตังวาโลมังโตวานะหิตติโลมังโตนะหิตติอิมินะปริฏฐะธัมมานุภาเวนะโตตุติโหตุตัปปะระ เอมินาปริฏฐะธรรมานุภาเวนะอิตะสะกะตุตังเตยารอมะโกยุบะตระเสนายุมะตาตุงตะสิญญะละกุโตติกะอะเมมะปะยุบะตระเสนายุมะตาจิงจองจ่องจองอาเงสิเมียกิงกวาตวานัยจิงมะจากะณะลั่นตะตูมะติเตยารอมะโกนายุมะตานัยจะจิงจองจีตุติเมียจิง
Mimi gogo adhima jidu miya amye mabya. Mimi ye tanande ma daya adi di atho de kakama paya gono diya gono tanga gono go shikan dhabi tungta sinye na yu mata jin jau tati di jinye. Mimi kamata ayo ni bama chayo bi yayin to tati di shichin. Vamya lanende suandu chong jidu miya bya chongu. Yaswa paya mi domu kato diya domya ko na yu mata da kutu di na tada suandu chong. เตโตมากันเตนตุรากองโตติตะโตตุวันติกองก็มาด้วยฉันทาจินลิงคันธะนัญจะภาษีกงตะดิยะกุยุบัตตะระเสมะอาธานาติยะทุฏฐังยัสสะพะยาอาธานาติยะทุฏฐะก็ไปอาจารย์ของหอดอมูตะเลยยาโยปีอนิเกสะโกตองนี่เมสวาพะยาตะรินตองหอมูตะตะญะตองญะตะกองยามาเมมูตองนี้ลิเมดาเนเรนจะกงโต ถ้าธรรมดาวุฒิละกวุฒิเวกุเวราจะนำเงินนี้ดูลีบาดูดิแม่สวาพยาดันลายอบพุ่มยอดจ้าเด้พุ่มยอดจ้ามีดอกนำเงินนี้ลีบาดูกูจะกูเวราจะนำเงินนี้ก็อุสังเลยแม่สวาพยาลูกของลูกโซดีอเมียงโมชิจ้าดันลูกนั่นโลกกามาเลยเป็นบาลูโลกกานั่นโลกกามาพิสิบาลูโลกกามาพิสิอะก้องโซดีอเมียงโมชิจ้าบาร์เรียแม่สวาพยา ရှင်ဘုရားရဲ့ဒါနာတော်အတွင်းနဲ့တရားဓမ္မငွေလျောသူဥပဒကဥပဒကိတ္တကာရမမြရဟန်းသံဃာတော်မြသာသနာတော်ကိုမကြည်ညိုသူတို့ထုတ်ဒီကဤသူတော်ရှင်တို့ကိုဘလူနတ်ဆုနတ်ဝအမျိုးမျိုးသောမကောင်းသောသုံးဘောကဝေတစေမင်းစရာမလိုက်ကအတိုင်းမဲ့အနှောင့်ရှိသည်၆လမ်းကြီးပြီးပါကတပည့်တော်တို့မလည်းတာဝန်မကင်းရှိပါလိမ့်မယ်မြတ်စွာဘုရားတို့တို့ဒါကြောင့် ထိုနတ်ဆုနတ်ဝါးတို့ကြောက်ဝဲကြောက်ဝဲဝဲသောပုဂ္ဂိုလ်တွေနာအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေရှိကြပါ၏။ကြောက်ရွံ့ဇေတ္တသောနာခံဇေတ္တသောတပည့်တော်တို့၏နာမည်ပါသောအာထာနာတိယနတ်မြို့တော်မှထုတ်ပြန်လိုက်သောအမိန့်တော်ပြန်တန်းစီကံသောဝဖြစ်သည့်အယံအန္တပရိတရားတော်မြတ်ကိုမြတ်စွာဘုရားဟောတော်မူပါလို့နားတော်လျောက်ထားတဲ့အခါမှာမြတ်စွာဘုရားရှင်သည်နတ်မင်းကြီး၄ပါးကိုအကြောင်းရင်းခံပြီးတော့ ဟောတော်မူခဲ့သောတရားဖြစ်တယ်။ညယောက်နှလုံးသွင်းဆင်းရဲနိုင်ကြပါစေ။အပသန္တိနာထတ္တသာသနိတတုတမ္ပတိ။အာမနုဒေသနိတရာကိပိတကာရိပိ။ပရိဒနံစဒသနံအိန္ဒာဇဂုတိယ။ယန္တာတိတိဝိတံယန္တာတိတိမာဝိရောပရိဒံတမ္ပနမဟိ။ဝိပါတိဒါဇနမတုစေကိုမံတတ္တတိတိမတော။ သေကိတပိသနမတုသဗ္ဗဗုဒ္ဓ ानु ကမ္မိနောဝေဒဗုဒ္ဓသနမတုနာတကတ္တတပတိနောနမတုကကုသနတ္တမာရတိနာပမတ္တနောခေါနာကမနတ္တနမတုပြမနတ္တဟုတိမတောခေါနာကမနတ္တနမတုပြမနတ္တဟုတိမတောကတ္တဗုဒ္ဓသနမတုဝိပမုဒ္ဒတသဗ္ဗတိအင်္ဂိရတ္တသနမတုတေဇဗုဒ္ဓတသီရိမတော ယောဤမံတေမံတေတိတပ္ပဒုက္ခပနုတနံဤစာပိနေဗုဒ္ဓံလောကေယတ္တဗုဒ္ဓဝိပါတိတောတေဇတံမိသုဏ္ဏံဓမ္မံဒါဝိဒ္ဒသရတ္တဣဒံဒီဝမနုဿာနံယနမတ္တာနိကောဓမ္မံဝိဇာစရဏသမ္မနံမံဒါဝိဒ္ဒသရတ္တဣတိသိဟိညသံဗုဒ္ဓအနိကတတကောတိယောသံဘေဗုဒ္ဓသမ္မသမ္မသံဘေဗုဒ္ဓမေတိကာ သဗ္ဗိတတဗလူပိသဝိတရိစေတုပါပကံသဗ္ဗိတပရိသနန္တိအသဝန္တနာမုဒ္ဓမံတိယနာဒနာနတံတိတိတိပရိသာတုဝိတရတံယမစကံဘဝတံဒီလောကိအပ္ပတိဝတိယံဩဘိတဗုဒ္ဓဓမ္မိအထာရတဟိနာယကံ ပါရိဏလက္ခဏုပိတသီတာနုပိသနာဒရာယမပပယသုပပသဗ္ဗေတိမုနိကုံဇရာဗုဒ္ဓသဗ္ဗညုနောဣတိသဗ္ဗေကိနသဝါစီနာမဟာဘာဝမဒိသာမပညာမဗလမဟာကရုဏိကာဒိရာသဗ္ဗေသနံသူကဝဟံဒီဘာနာတပရိဒဇာဒါနာလေနဇာပါဏိနံ ကတိပန္နုမေတ္တံသရဏသဟိတေတိနောသာတိဝကတလောကတသဗ္ဗေဣတိပရာယနာတိတဟံသီရတ္တပါတိဝနာမိပရိသုတ္တမေဝဇ္ဇတမနတဇိဝဝနာမိတိတတကတိသယနေအသနိဌာနေကမနေသဗ္ဗိတပ္ပဒါ
ตถาทุกขิณะระกันตุพุทธะตันติกะระตุวังเตหิโตระกิโตตันโตมุตโตตัปปะปะยิหิสะตัปปะโรกะวินิโมโตตัปปะตันตะปะเวสิโตอัปปะวิรัมมะติกันโตนิพุทโธสะตุวังบะวะเจตันเตสีนะติเรนะขันธีเมตตาปะเรนะสะเตปิอะเมเตปิโตเมโนระกันโตอะโรกิณะทุกขิณะสะ ปุราติมะตัมเมนติทาภาเกตันติพุทธามหิติกาเตมิโดเมนุระกันโตอารอกิณะทุกขิณะสะจิกขิณะตัมเมนติทาภาเกตันติเทวามหิติกาเตมิโดเมนุระกันโตอารอกิณะทุกขิณะสะปิสิมะตัมเมนติทาภาเกตันติอนาคามหิติกาเตมิโดเมนุระกันโตอารอกิณะทุกขิณะสะอุตตระตัมเมนติทาภาเกตันติยะขามหิติกา เทวีโดเมโนเทวีอเมโนเรกันโนอารอกิณะทุกขิณะสะปุราติเมนะตะธาระโตตะกิณีนาวิโรลกะปิสิเมนะวิโรเปกะโกวิโรอุตตระณีตังสัตตะโรเทมาราตะโลกะปานายัตตะตินโนเทวีอเมเทวีโดเมโนเรกันโนอารอกิณะทุกขิณะสะอากาตัตตะสะบุมมะฐานเทวะนาคามหิติกาเทวีอเมเทวีโดเมโนเรกันโนอารอกิณะทุกขิณะสะ อิติมันโทสะยีเรวาวัตตันตาอิตตะตันตะนิเตมิอัมเมเตวิโดเมโนเรกันโนอารอกิณะทุกขิณะสะตัปปิติโยวิเวสันตุตะโกโรโกวินาตตุมหาเทพวันตนตารายาทุกขิติกะยุโกภวะอภิวาทนะติริตานิสังหุตะปะสายิโนสัตตะโรธัมมวรันติอายุวันโนทุกขังบะลังเอมีนะปริฏฐะธัมมานุภาเวนะตอตุติหตุตัปปะตัง เอมีนะปริฏฐะธัมมานุภาเวนะอารณาริยะทุตตันตยารอเมโกนาคัมตายะจินจองตุงตะสิงจินปวงญาอัตตยะจินจองณัตตยะสร้างมาจินโกขันธายะจินอกาเกวิปิติณะอปังตุกะอกะสร้างชอกโกขันสร้างชอกจินกาเกวิปิจินอมอกปโยกะญะจะมะกะอมอกปโยกะมันตะมะตุมะกะยอกนันจินซุโมกะเวตะสิงมินยามาตะยะกะอไมมะอนองขั่วตุมะกินจันจิน ไม่สาวานีปัญญาเตตุกะปุจฉาจิมะกินเวนัยจองมะก้องดอโจสีโจญญันตุกัญจมาตุมาแลดอกินไหนจองเมตสวาเปยฮอบอญญ่อมญัตตอเตยอดอญัตโกนายุมัตตะตะกุตุสีนาตะราสวาโตจองเอตุมะกันเตนตุรอสินปองโตติตอโตตวะดีก้องดอมะตุยฉันตาเจนเงินกันซะไหนจะบาสีกงเตติอะโกยุบัตตะระเสมะเอ็งกุลีมาลาตุเอ็งกุลีมาลาตุโข อาวุธิมีปฏิณีโกตละมัญญีเยอไดเมนคันปัญญาจิปรโหหิจิเยสนิบุญนี้มามันเตียนีတွင်ตาเตยောက်ความหยอกละแก่เดโทจึงตะบีโลเล่นเนี่ยတွင်ก็อายวนตอกบลาลีတော့โกตละมัญญีก็เมียบุญนรจีเมียบุญนรจีก็เมมีสนิมาม้วยหวาลาတော့ตาอิเนี่ยขัดจองเปจองตรอุติเนี่ยขะ၎င်းตาโกตุติ ชอบเป็ดปามีหุตรอุติฉ่องทาเดมินจีก็ใต้ปีโกลุอยู่มีตะบงผิดเลยมะล่ะโลเมียปรหิจีก็ทีนั้นโกลุอยู่มีโตมะหุบปาจ้องโกเปลี่ยนปีเลี่ยวทาเดจ้อตื่นลุซูดาผิดปามีจ้อตะเป็ดมินจีก็ชีวิตะฐานะอะเถชิมาสีมะตีบาสีเนโกไม่จ้าตะเพิ่นไหงตะกะอมีโกปี้ใหญ่กันเด ไอ้ดอกอินทกะอศีอินทกะนอกสู้มาเอ็งกุลีมาละผู้ที่พญาจีเยสกาโกอะทินอะทินล้วมุขันยะตะเพิ่นเล่นญูบ้องตะทองဖြတ်อยู่ခရရတယ်ဖြတ်ရင်းနဲ့လူတွေမြောက်တက်ခဲ့တာနောက်ဆုံးမြတ်စွာဘုရားတာဝတိပိနိဇာတိယတောင်တန်းမှာဒီကအမျိုးမျိုးသောဓာတ်တစ်ချောင်းကိုင်းဆောင်၍ ရာသမြတ်တော်သတ္တဝါတွေညီဆဲနေတော်မြတ်စွာဘုရားကိုရောတဲ့ကြောက်တော်မူ၍အင်္ဂုလိမာလာအတရားဓမ္မတိဟောပေါ်ညွှန်ပြတဲ့အင်္ဂုလိမာလာဒီကမြတ်စွာဘုရားတရားဆုံးမှာအာလောကုံခံလို့ယဟန္တာဖြစ်တော်မူခဲ့တယ်အဲဒီယဟန္တာဖြစ်ခြင်းကိုအကြောင်းရင်ခံ၍မြတ်စွာဘုရားအင်္ဂုလိမာလာဒီကလူတွေမြောက်များစွာဒုက္ခပေးကြသူတို့ရဲ့မိဘတွေသူ့ဆွေမျိုးတွေကိုတတ်ဖြတ်လက်ခဲတဲ့အတွက်ဒါကြောင့်လူတွေက
်
တနည်းတော့ချင်းကာလမှာဖော်ဘုရားရှင်သည်မိဘခဲ့သောတန်ဒီဆောင်ကိုဝံအမျိုးသမီးတယောက်ကိုကြောင်းရင်ခံပြီးတော့အင်ကိုလေးကြီးမလာသင်သည်မိမဆွမ်းရသွားတဲ့အခါမှာမိဘနဲ့တဲ့အမျိုးသမီးတယောက်တွေ့လိမ့်မယ်သင်သည်ဟောဒီအင်ကိုလေးမလာတုတ်ကိုရွက်ဆာရွက်ဖက်တရဆဲပြီးတော့ပြီးသည်ရှိတော့ကောင်းကျိုးတွေဖြစ်လိမ့်မယ်လို့မိဘနဲ့တဲ့အမျိုးသမီးကိုကြောင်းရင်ခံပြီးတော့အရှင်မြတ်ရွက်ဖက်တရဆဲလိုက်တဲ့အခါမှာမိဘနိုင်ခဲ့တယ်အဲ့ဒီကြောင်းရင်ခံပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကအင်္ဂုလိမာလမထေရမြတ်ကိုသင်ပေးခဲ့သောအင်္ဂုလိမာလသုတ်တံတရားတော်မြတ်ကိုနာယူမှတ်သားနေကြပါစေ။ပါရိတံယမရဏတ္တနေသီနာဒါနဒောဝနံဩဒကံမိဝိနာတိတိသဗ္ဗမေဝပရိသယံသောတိနံကပ္ပဟုဒါနံဤသသာတိတိဒေကနိ။ထေရသာသင်္ဂုလိမာလသာလောကနာဒီနပါတိတံကပ္ပဒါယိမာတိသံပရိတံတဗ္ဗနမဟိ။ယန္တောဟံပကိနိအရိယာယဇာတိယာဇာတောနာဘိသာနာမိသေသိသပါဏာဇီဝိတာဝောရောပိတာဣနာသေသိနာသောတုတိဟောတုသောတိကပ္ပတာလို့အိမိနပရိဒဓမ္မနိဘဝေနနိဘဝေနသအင်္ဂုလိမာလသုတ်တံတရားတော်မြတ်ကိုရွတ်ပါတရဆဲခြင်းကြောင့်မိဘခဲ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီကိုဝန်ဆောင်မျိုးသိများတို့သည်ဤပရိဒေရတော်ရည်ဒီကြောင့်ကျမ်းမှာချမ်းသာသွားပဲလွယ်တကူဖွားများနိုင်ခဲ့တယ်။ကိုဝန်တို့ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များကလည်းပဲအမြဲတည်းရောပတ်တရဆဲနာယူမတရောက်ခြင်းကြောင့်ခက်ခဲမှကြည့်လွယ်လင်းတကူမွေးဖွားနိုင်ကြောင်းလူသမကအိမ်မွေးတရိษံတွေမွေးရခက်လျင်လည်းပဲဤပိတရားတော်မြတ်ဖြင့်ပဲရေးပိရေးကိုပဲပြန်ပါကလွယ်လင်းတကူဖွားမြင်နိုင်ကြောင်းအကျိုးကျေးဇူးတွေညာပြနိုင်ကြောင်းမြတ်စွာဘုရားဟောတော်မူခဲ့သောပိတရားတော်မြတ်ကိုနာယုမတရားသောကုသိုလ်စိတ်နှင့်သရစွာတို့ကြောင့်တည်သူတော်ကောင်းတို့သည်ဘဒုသဝတိကောင်းသောမသိချမ်းသာခြင်းလင်းငယ်ခံစားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်းဘောဇဉ်သုတ်တံတရားဖြစ်တယ်ဘောဇဉ်တရားတော်မြတ်ကိုမြတ်စွာဘုရားမြည်သည့်ပုဂ္ဂိုလ်ဤကြောင်းရင်ခံပြီးဟောခဲ့တယ်လဲတခါတည်းလက်ရရန်တကူပြတကူတွေကြီးတဲ့အဝဲတော်ရအရှင်မကတ္တပအရှင်မောကလမထေရုနာမကျမ်းဖြစ်တော်အရှင်မောကလံအရာရန်ဖြစ်လေဝရန်ဖြစ်တဲ့ရှင်မောကလန်တို့ရှင်မကတ္တပယုနေမကောင်းဖြစ်တော့ဘုရားရှင်တည်တော်မူကားဒေါ်ဒီမှာစိတ်ပန်တွေအနတ်ကိုနန်းချွာရေးတော့နာမကျဖြစ်လို့မြတ်စွာဘုရားတည်တော်မူကြွားသွားတော်မူ၍ကတ္တပမောကလန်တို့ငါဘုရားဘောဇင်တရားတော်မြတ်ကိုဟောမိပေးမယ်သင်တို့ညံထဲမှာဘောဇင်တရားထင်ရှားပါစေလို့မြတ်စွာဘုရားကဘောဇင်တရားတော်ရုပ်ဖတ်တရဆဲတဲ့ခါမှာရှင်မြတ်ဒီချမ်းသာတော်မူခဲ့တဲ့အကြောင်းကိုအန္တရိတန္တရံဒဏံသဗ္ဗဒုက္ခဝိနာတနိတတ္တဓမ္မိသဘောဇိငိမာရတေနပမတ္တနိဘောဇိတွာယိသိမိတတ္တတိဘဝကုဋ္ဌမௌဓမ္မအဇ္ဇာဒိမဇရံပြတိအမတ္တနိပယံကတ္တဧဝမတိကုဏုပိတအနိကကုဏသင်္ကဟံဩတတိသအိမံမန္တံဘောဇိကိသပနာမဟိဘောဇိငောတတိသင်္ကတောဓမ္မနာဝိဇယတတ္ထဘောဇင်ကောတတိသင်္ခတောဓမ္မနာဝိဇယောတတ္ထဝိရိယံပိဋိပတ္တတိဘောဇင်ကသတတ္ထပရိသမတုပိကဘောဇင်ကတတိတိသဗ္ဗတတိနာမုနိနာသမ္မတကတံဘဝိတံဘုလိကတံသံဝတ္တန္တိအဘိညာယနိဗ္ဗာန်သာဘောတိယဣတိနာသစ္စာဝေဇိနာသောတုတိဟောတုသဗ္ဗတံဧကသမိသမိနာတောမောကလံနိသကတ္တပံထေလာနိဒုက္ခိတိဒိဋ္ဌောဘောဇင်ကိတ္တဒိတယိဒိသဒံဘိနန္တိတောရောဂါမုစိတုတင်ကနိဣတိနသစ္စာဝေဇိနာသောတုတိဟောတုတပ္ပဒံဧကတာဓမ္မရာဇာဘိကိလိညိနပိပိလိတောသုဏဒေဝတံယဝပနပိတ္တနာတာရံသံဘောဓိဒွါနအာဘာဒဓမ္မဥဒ္ဒယိဌာနသောဣတိနသစ္စာဝေဇိနာသောတုတိဟောတုတပ္ပဒံဘိနာတိသအာဘာဒံတိနာနံဘိမေတိနံမေဂာတာကိလေသာဝပတ္တ ानु ပါတိဓမ္မတံဣတိနာသစ္စာဝေဇိနာသောတုတိဟောတုသဗ္ဗတံအိမိနာပရိဒ္ဒဓမ္မ ानु ဘာဝေနသောတုတိဟောတုသဗ္ဗတံအိမိနာပရိဒ္ဒဓမ္မ ानु ဘာဝရတအရှင်မကတ္တဗာအရှင်မောကလမတိမြတ်တို့နေမကောင်ဖြစ်ပြီဘုရားကြွတော်မူကဟောတော်မူခဲ့သောဤဘောဇင်ကသုတ်တံတရားတော်ညဖမဲစွာဘုရားရှင်ရုပ်ပတ္တရဆယ်နေတဲ့အခါမှာရှင်မကတ္တဗာရှင်မောကလန်တို့သည်ဘယ်လိုစိတ်တော်ထဲမှာပေါ်လာခဲ့သလဲ။ဩငါတို့သည်ကသတိတံဘောဇင်ဓမ္မဝိဇ္ဇာတံဘောဇင်
อาศัยชีเดบ่ถึงเดียคนบางรูปตรงแต่สิ่งนี้เราไม่เคยเจอเจ้าตัวดำบังตัวดากันนากันยันนับพิจารณาจักรกูโอ้ตัดดิดำบังสิงห์ก็ปั้มยังแก่เจ้าตัดดิจิตวัตรมาดีเดียอาการเราไม่เคยเดไอ้ดิตัดดิดำบังสิงห์ก็เจ้าเองคันบีร์ดำบังวิจารดำบังสิงห์ตรงแต่สิ่งนั้นแก่เดไอ้ดิดำบังวิจารดำบังสิงห์ก็วิจารดำบังสิงห์ปีดิดำบังสิงห์ปีดิดำบังสิงห์ดำมาดิดำบังสิงห์อุปการดำบังสิงห์ที่ดิพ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 ิ
Eri pidi dia dia degoloma, jadi mui thalau pidi pibi pidi ka, kanak degoloma. Kanzan ni ada urinari, cici kuaca bi jamara mula kejade. Kadapa macam apa ni, macam apa jado. Sona mesti khosulu, kita sona ngapian nama jambu, mana ni macam apa de. Bosin dia aku naik mandali dan ni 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 macam bosin tengah badi kue lu surau. Sona mesti ka, payasi dong mula ni aku ni nama bido. Adalah imam dan bosin kita bernamahi, bosin adalah dengan doa dan mana wujudnya datang. William Biddy Badari, Bosingaza Data Bari, Amadu Bega Bosingaza Diri Taba Dari Nasada, Karago Yupa, Dresede Kama Payachi Yanorema, O Nadi, Toda Badaraga Anaga Yana, Tabi Yuda, Yano Majiu, Yara Mugera, Tadi Dambodi Dema Wiza, Dambodi Zala Bosin, Kuna Badi, Ujinja, Wame Aturu, Nadi Tabi Yuda, Yano Majiu, Yara Mugera, O King Awalu Tedu Mega Punya, Piachi, Manda Miaru Diga. Ibadin dia ada jenjang bawah yang aduh lupa hari kita muzada bapola ariya mana mian, ibadin dia roya jitu bala lu wandara sikit degolom jangan lagi deh, pidi deh pih, pranabi deh kuansi cibi deh do degolom jadiin kita lawat pih deh, pih ini pih ni kanak guru mah kau yoga mana mian tu, sih kimjau bi jama ramu lagi deh, dalam lo kesal bia cinga, sedah sedah milo, ibadin dia ha sih ni le dua kuero, mana ni le dua kuero. Bosin dia ramya kau juga terasa jin, wamya sini naju madaya cincang, yoga suwiri na sumya, makaya nembe ne, jauhkan canda sini ne, yoga wina jauh ni dunia adve, tangkaran bida bida da juga terasa mesuhi, yoga jauhkan jengu kanda ne jauhnya swabya minum kita bosin dia ramya kau, naju madaya kau dosi na terasa suan jauh tidur makan ten durau ten bangun di, lalu tu beri kau kau madu canda jin nengen kanda ne jauh bazi kau dari. Jika nausun yoga terasa naji mata yame, bapa na tu dia pilih. Bapa na tu tu dah dia rasa dia dah tengah jalan nama tu mah. Nanti kau naku, jitu dulu anu borong dulu semua ini. Nalau tu senjin dah mujan ini dah itu dah kau mian suah payah cing. Payah jauh jauh orang muka badale, dia rasa mian tu nabi si dini. Payah cing anu borong payah ya kau naku dia kau naku tengah borong kau naku. Ikan orang itu pemain kita anjuran kemjau, bunuh gori, tabah, cebi. Tiada orang yang anu borang itu anjuran kemjau ka. Lagi lagu darah kau nyuci dari, biwa zijau nyata, payah minum gelo. Tiada orang yang kau naik mandan yang jahat ini. Yang dunia medan wa menggalin zayo zaman abad unat datang to. Abi kau duduk bina agan dam, bauda nu bawa na wina damin tu. Yang dunia medan awa menggalin zayo. Yoza manabodhaguna dhatado Pabe godudu vina agandam Dhamma nubha vina vina dhamindu Yanu nimedha vamengalisa Yoza manabodhaguna dhatado Pabe godudu vina agandam Dhamdanga nubha vina vina dhamindu Toga badaja nidoga baya badaja nibaya Toga badaja nidoga vanuta bibibani no Ida varaja Amidomi dhambadam bhoñya dhambadam Abhidhiva numodhan dhutabhadhambhadi tidiya Dhanadhadhan dhutadhaya dhirarekhan dhutabhadha Bhavana bhidhadha vandhu gheshandhu divadhagadha Abhivura balabhadha bhinsaka nizayam balarana nizadhisena rekhapanamitabhadha Abhidhama balabhadha bhinsaka nizayam balarana nizadhisena rekhapanamitabhadha Abhidhanga balabhadha bhinsaka nizayam balarana Aranda niza de de nareka panamita bato yankisi vita idhava hurangva teke duva yajrana panita Nyanodama adhidhata gadena Idhami bhaude yajrana panita edena tesena duva tihotu Yankisi vita idhava hurangva teke duva yajrana panita nanodama adhidhata gadena Idhami dhamayrana panita edena tesena duva tihotu
ยังเกิดวิดาอิดาวะหูรังวะตะเกตุวะยังเยรนังปณิดานันโนธัมมะอัตติตัตตะกะเตนะอิดังปิตังเกเยรนังปณิดายเตนะเตสินาตุวะติหตุภวาตุตัมมะมิงคลังเรกันตุตัมมะเทวดาตัมมะพุทธานุภาเวนะตระตุกิภวตุเตภวตุตัมมะมิงคลังเรกันตุตัมมะเทวดาตัปปะธัมมานุภาเวนะตระตุกิภวตุเตภวตุตัมมะมิงคลังเรกันตุตัมมะเทวดา ตัปปะตังกานุภาเวนะตระตุกิภวตุเตมหาการุณีโกนาโดหิตายะตัปปะปาณีนาตัปปะโตปิณีมหาการุณีโกนาโดหิตายะตัปปะปาณีนาโพธิตวาปารมีตัปปะปัจจตังโพธิมุฏฐมังเอตินะทิสสะเวสินาโตตุติหตุตัปปะราเสยันโตโพธิยามุเลติจานันนังดิวันตะโนเอวะเมวะเสยโหตุเสยตุเสยมิงคลิ อัปปาราสิกะเป็นลิงเกอัปปาราสิตะเป็นลิงเกทีเตพุทโธวิภุกกะลิอมิเตเกตัปปะพุทธานังเอกัปปัตโตปะโมตติตุณิกะตะตุมิงคลังตุปะปัตตังตุโหติตังทุกขะโนตุโมโหโตสะตุเยถังจัมมะสาริตุปะริกินังกายกัมมะวาจกัมมะปะริกินังปะริกินังมโนกัมมะปะณีติเตปะริกิเน เดียดัลลัตตุวิดาวรุณลาพุทธตาตะนิอารอกะตุวิดาโหตตาตะปิญญาติปิอิมินาปริฏฐาธรรมานุภาเวนะโตตุติหตุตัปปะราอิมินาปริฏฐาธรรมานุภาวนะยะคุยะปะตระเสกะโตปุพพานะทุฏฐังอิปุพพานะทุฏฐังเตยะรอมะโกยะปะตระเสนายุมะตัปปะมะญาจิงจองจุนด้วยลายะเมอะเตโสนะเมโสนุโกปิเปี่ยวเนญจิง ไอ้ไหนจะได้มิงลาตุบาจินมิมิโดลกิละกอดะยาตุทันตะตุเตจินลกิก้องโยชันตาริปิปวาปิวาสิจินไอ้นาโลสิจันตะกุจังมาวิก้องโยนานะเพดวันสินะดออิเตยะรอมะโกนายุมะตะตะกุตุสินะตะราสวาโรจองเจตุมะกังเตนตุรอสิป้องโลติตะโตตุวะติก้องตวามะตุยชันตาจินเลงิขันธะไนจะบาสิกงเตติ จัมปุนาติตุบวโนวราจีราธาตุจัมปันโนจัมปันนารังชีชามโยโกสีสีติสตุเมจิโนจัมปันนาติตุบวโนชวยบังโตอิไถกองชวยยองโตอิไถเต็ม ชวยตะเกณฑ์ตะสุผิดต่อมูบาเดสโหริชวยสินชวยบยินจีตะนงกะโตตะโกลงเววเวใหญ่เดชวยไข่ชวนวาอลนเตยาติ่นเดละบะเวติชวยอสินตะกันนาโดและสีต่อมูบาเวทะต่อวรจีราดาโตจาปันโน สิงโกสิยองชิงจองถิ่นลิ้นสิงแก่มันใดสิงตะคันแก่โตถิ่นถิ่นใหญ่ใหญ่ชิงจองจองจี้เดสิยองจี้แดดดออปองโตเนเลปิสงนอมูบาปิถะตอจาบานารังสิสามีโตจาบานารังสิชามีโก จาญโยยองเมญโยยองเผญโยยองปะเลญโยยองญาสิญโยยองอสิงเกตโตญโยวินโตยองญีโตโตติละกองจาบานายาสิสามีโกจาญโยยองเมญโยยองเผญโยยองปะเลญโยยองญาสิญโยยองอสิงเกตโตญโยวินโตยองญโยยินโตยองญีโต โพลิงอวายองโจลิงอวายองโมติงอวายองพโยนิกะวะลายองอสิงเกตุวาวาเวลิงชวยวินโตยองชวยวินโตยองจีโตเสนียองตินียองตินียองตินียองนารณียองญาณียองฌานียองอสิงเกตุนิวินโตยองจีโต อตควายองโตดาละยองกะมงอภิวยองเจอภิวยองสะเวอภิวยองฐัตเตยอภิวยองสะละวาสะระตะอภิวยองรันดีสิงอภิวยองวะระสิงอภิวยองวินเตสาขะยุติงเกตโตภิววินโตยองภิววินโตยองจีโต
Oru zanyo dekho yi mao ting dao sin sin Ting jiao wen yue long yue su bao chu me nyong de miya Chu me nyong miya me mao men o yi mao do a sin chi do Min zay da yong ji do Layan jwa jwa dekho a go ta laye Mo wa we layan ye layan go Leviyan kwen da da shen ya yue Lengkai bo nyong we gong gong bhin Swetan pietan laya bang pama Oga bhyan miyo nami shudo Atu wen le pyo pyo bhyan bhyan yo yo ye ye Teka ne do yong yi do di hu do yong yi do Dao jwa chao ba da khen Chao yong do shen pshin do mwa vi tha do Yino nama aumi yongshin magudha Tumayadi zinami nyashinomya payadi Mri Dauta asa myunanseya yunan nabhya pshabhato payadavi do'i Mri Khanda nga vatamu hapin yunan mikho payadavi do'i Si si bada daga amyata hu Maga yisu thayde Thayde u thayde u nai Kishadu Bhego kakwe yangzwe daha chawla masi Thayde seida thadam laywe Mimyas asa Jinaya po kongzwa mama Tine yadang no muleva Taunai Pui Gavami Aloma Pongchitari Bekhama Masonai Bhade Taunduri Nita Nogato Shwebhono Shindu Miyachi Phaya Miya Buddha Ye Yangyiro Duha Nyaswa Phaya Shindi Parimanai Khangwa Mewe Lehi-no-tis-sa-de-ya-ro-ti-do-mu-yvi Abra-zi-da-bhen-le-vo-bha-tha-ma-ta-da-bhi-da-abra-zi-da-bhen-le-vo-te-we Te-we-khwe-kwe-ta-ni-do-mu-yvi Kwa-ne-ye-de-ne-ni-ro-da-pla-ta-ma-ma-wen-sa-do-mu-ge-re Kala-na-li-ma-a-ne-mi-da Thu-di-ya-ta-da-ma-mya-swa-phya-chin-di-ma-mi-da-mi-si-phin Bodhi manango kwaniye dengde miyena pwinto misi pwinto muywe Mamito misi bhen niro da bhlata mama Kwaniye dengde winsato muge bhaan bhyamabhi Na bhyama bhanduka Oh Gautama Buddha ha Tu pwinto muge bodhi manango tanyose miyane lu Chini yo timaye lu na bhyama diga Tandiya winnago phipyo lu de sandabhe meswa phya chiti Bodhi-bhin-ne-vata-bhyan-lau-jo-ma Kwan-ne-ye-de-ne-sin-chan-kama-thang-bhyan Niro-da-bhra-dva-ma-vinsa-ra-mu-ga-de Tati-ya-tati-ha-ga Le-we-nyang-to-ka-la-na-li-ma Va-abhyan Ngā-se-lau-li-ya-ma Mya-swa-phaya-si Yira-na-gara-sa-in-do Ta-jami-phan-sin-tha-ado Yira-na-gara-sa-in-do-vai Mya-swa-phaya-si-ndi Paya-shin-do Amyema-bhya-touta Sinji-at-do Ananda-naya-tamanda-pada-dika-pita Jamya-mahago Touta Sinji-do-mu-ke-bha-de Paya-pita-mu-yue Tisa-li-bha-ro-ti-tha-bha-ye Nyurada-bha-tama-bha-de Junyi-bha-ma-win-sa-bha-ye Khana-gu-de-ga-yong-yi-do-ma-kwa-myu-di-bu Aido-myaswa-paya-ha Sarudha-tanda-pheta Yadana-gara-sa-in-do-we Tabbe-ro-mu-bhi-ro Chishi-la-ji-gong-ro-mu-de Phaya-shim-ya Nang-ro-ji-ri-tung-ta-ro-mu-ke-de Ananda-ne-ya-tamanda-pa-ta-di-ka-pheta Jam-ya-shisa Iti-na-ro-mya-ko-tung-ta-sin-ro-mu-di-si-do Kana-go-to-go-lunga Nila-bhita, yinita, bha-bha-ta-o-dhata-sa-si-do
ชาวบ้านดอกยองนี้ดอกดูดีนั่นลงนั่นนี่ก็ปนเชื่อไปเชื่อเชื่อเด็กก็ลงมาเปลี่ยนนั่นเอาหมู่ละแก่เลยเสียจาวลาเด็กก็ลงก็เปลี่ยนนั่นไปยองนี้ดอกชาวเด็กก็มีดอกมูจินดีปัจฉันที่นั่นดอกเยสงอาเพียบไปเลยแต่เจ้าปัจฉันนั่นนี่ยตั้มันได้พัฒนาดีกับเพียดดอกปัจฉันจังที่นั่นดอกเนี่ยกูอายุนั้นว่าสิมาตัวเว้นั่นลงดูสิ่งเจนนั่นจะเสียยังยี่สิบดังอยู่ นับยามาบ่าวดูอาภัยมันเด็กก็ยิ่งรู้บ่าวอีดูลงลับดารอดานีวิมายอบดามุกบ่าววิอภิธรรมบิริบาดีตารุมโนนูเรนจันนีโตเสจาวลานันดาเดดินิกิงอังอุนับยามาบ่าวดู ทิฏฐานีอิฐานีปัจฉันทิฏฐานายุปัชฌิยายะคุยาวจิตตมูเนยะคุกากาลัตตมยานัยตุลงดาบะเดโรปุโรปะโดดุลาโบเนจงโตกาลาตาตนาชิยะคะโกเจลาดุมะยาเกยะยุอะลนเดยายาเกลาสวาโตวิเมโยเคเกตะโบเนเนโตเน ผู้ดำเนินต่อชีวิตหัวมาที่ต่ออายาล้นสวัสดิ์มุ่ยเบิกดีทบอเสียชีโนยอันอวยกองไม่ถ้าต่ออภิธรรมบิดิทบว่าจงจงอารมณ์สงบผู้มุ่งเข้าด้านปัญญาชาพิมพยาสีโนหอมีพอดีดีดนาโนโอกาสอภิธรรมเดียมีกู โอ้เอ๋ขยันเสียงกันเนี่ยล้วนว่าดูบีบีดมาเดียดอดีดอสีดอจีดีตามอบบวีพิชทองบ่บ่ดอมุลาเกวาบีเด็กาตาดูมันนอนนุเรนเซนิตุรอสิสิ่งนั่งลงกูยูยงเนี่ยใจได้ยัยพิชสีนั่งลิสีดออภิธรรมบิรี อภิธรรมดีดอดียาดอสีดอจีดีบาดีลูบีลอกันลูทานันในธรรมะเนคขาเตียยองพิมพ์ยองยาววิ่งเวทุนเลนดาวบายุนีเกบาวิเดกาแต่ธรรมะสารดีวานันนิมันนิมาตากราวามรมานาอาเกสันดูตุนันดูธรรมะมุธรรมะ ธรรมะสารดีวานันตุโรสิมยาจิจังปวดีแต่ยังเนกังยัยเลสังโกจิจังนิสาจุโกจัดีทีวาดีวาโอนะพิมาบังดูอาตากาดาวาตุโรชิจินเดดินลุยลุยบังดินลีบิมมีอัตุไม่เสหุยยีพิโอเสียงโยเดจินชิยาโกเลเยนิมันดีมา โอ้ที่ไม่เกิดมาเพื่อกูเลือดเชื่อมโยงดูนั่นลงเพียงต้องจางเลยภาษีสอดว่าเพียงมาดูซาตากาลาบาลเย่พระเจ้าในมังจาวาบิโกอีมรามานาดมาไม่สวยดูแต่ดูโกเพื่อไปเพื่อไปกงอีกวันสิทธิ์ตัวไปดีชั้นสูงนั่นลงวันยาวจากงดี อิริชันโจนโลวามยาวจากงดีอิอาเกสันดูธรรมะสิจิต้องใจเหี้ยวยัยดีเนจ่าอิริดาดูเอซาเดพโยเลดกบิ่งเทมวะลาต้องเสียวันมาสอดว่าขันนั่นลายยาวจารามุจาบากงโล อดีมันตัวดังวิเนียบิดกันดอดเทอดีกาลองเกตตาลัมตาลอมยิ่งยาบิดาดอเดมันกามีระกามีระอภิธรรมะเป็นทางดินาดอมยาโกตุนาดูตั้งเบสินตัดดีโกดีชีวิตธรรมะดีโกสวยเมียทองเลยอายุนดาวาสิมาตัวเวทาวนาใจดอมุจจาสิกงตัดดี วาดุนาดู
ตัมเปสินตริโกติชิเวลัมมาติโกสวยเมถงละเยอายุณะวาสิมะตวะเวทาวนาสัจจะกงยาตติจินตุไผ่มันตะกะปิบาปิอิโกตุกองมูริโตปวาแหน่จะบาสิ Namo Tathāvaka-vato-arahato-tama-tambo-dhata Arahato-lumi-nami-bhyama-mindu-i Vasinko-yo-puzo-thu-kanyu-dhamu-thai-tato Arahato-makamu-mantamya-dhako-sikvaya-male Yudho-mamu-chani-dho-mamu-vi-thato Arahato-lumi-dhaka-do-i-u-chau-nami-dhaka-do-i-tara-phu Yambo-matwati-aungwa-vi-pako-yipi-dhamu-vabhi-thato ธัมมันตัมพุทธัตตังทุกขตมุตติยานิโยธะเนเมฆะตัจจะเลเตสาโกเสยามะโกตยัมปุญญันโตเมญเปญโทตุยติมีนามุตตะบาเวทัตโตตันตะอภะกะวะโตเอตริยะธัมมะยันตะติริกามะปะยัตตะมิบงชะอุณีเนปิโสจอจะฉินโนเมพะยะอะเมยามะกันตะยะโหตยะนะผิจะกุงโตปะยะตะวิโรทุติ อิตุปิสโยอารัมมณปิสโยอธิปติปิสโยอนันตระปิสโยตมะนันตระปิสโยตัสสาตะปิสโยเอญญะมิญญะปิสโยนิทยะปิสโยอุปานิทยะปิสโยปุริสาตะปิสโยยิสสาตะปิสโยอาทิวนะปิสโยกัมมะปิสโยวิภากะปิสโย อาหารปิสโยอินทริยปิสโยธานปิสโยเมฆปิสโยตัมปยุตตปิสโยเวปยุตตปิสโยอัฏฐปิสโยนัตถปิสโยวิกัตตปิสโยอวิกัตตปิสโยติเอตุปิสโยติหินตุเหตุตัมปยุตตกานันธัมมานันตังตมุฏฐานิสารูปานังหิตุปิสีนปิสโย อารัมมณปิสโยติรูปายรณังสิกขวิญญาณธาตุยะตันตมุตตกานิสธัมมานังอารัมมณปิสีนปิสโยตัฏฐายรณังตัฏฐวิญญาณธาตุยะตันตมุตตกานิสธัมมานังอารัมมณปิสีนปิสโยกันฑายรณังกานวิญญาณธาตุยะตันตมุตตกานิสธัมมานังอารัมมณปิสีนปิสโย ราตายะระนังสิวะวิญญาณธาตุยะตันตมุตตกานิสธัมมานังอารัมมณปิสีนปิสโยโหฏฐบายะระนังกายวิญญาณธาตุยะตันตมุตตกานิสธัมมานังอารัมมณปิสีนปิสโย ตัมมิธัมมะมโนวิญญาณธาตุยะตันตมุตตกานิสธัมมานังอารัมมณปิสีนปิสโยยันยันธัมมะอารัปปะเยธัมมะอุปปิสันติสิทธาสระติกาธัมมะติติธัมมะติตันติตันธัมมานังอารัมมณปิสีนปิสโย วิริยาธิปติวิริยาตัมปุฏฐกานังธัมมานังตันตมุฏฐานิสารูปานังอธิปติปิสีนปิสโย ยัญยังธัมมังกรังกัตวายีธัมมาอุปปิสันติสิทธาสระติกาธัมมาติติธัมมาติตันติตันธัมมานังอธิปติปิสีนปิสโย ตัมมุตตกาสธัมมามโนวิญญาณธาตุยะตัมมุตตกานิสธัมมานังอนันตระปิสีนปิสโยตัฏฐวิญญาณธาตุ
ဒံသံဗုဒ္ဓကဇဓမ္မမနောဓာတုယဒံသံဗုဒ္ဓကနိဇဓမ္မနန္ဒရပစ္စေနာပစ္စေယောမနောဓာတုဒံသံဗုဒ္ဓကဇဓမ္မမနောဝိညာဏဓာတုယဒံသံဗုဒ္ဓကနိဇဓမ္မနန္ဒရပစ္စေနာပစ္စေယောကာနာဝိညာဏဓာတုဒံသံဗုဒ္ဓကဇဓမ္မမနောဓာတုယဒံသံဗုဒ္ဓကနိဇဓမ္မနန္ဒရပစ္စေနာပစ္စေယော မနောဓာတုတံသံဗုဒ္ဓကဇဓမ္မမနောဝိညာဏဓာတုယတံသံဗုဒ္ဓကနိဇဓမ္မနန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောဇိဝဝိညာဏဓာတုတံသံဗုဒ္ဓကဇဓမ္မမနောဓာတုယတံသံဗုဒ္ဓကနိဇဓမ္မနန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောမနောဓာတုတံသံဗုဒ္ဓကဇဓမ္မမနောဝိညာဏဓာတုယ တံသံဗုဒ္ဓကနိဇဓမ္မနန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောကာယဝိညာဏဓာတုတံသံဗုဒ္ဓကဇဓမ္မမနောဓာတုယတံသံဗုဒ္ဓကနိဇဓမ္မနန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောမနောဓာတုတံသံဗုဒ္ဓကဇဓမ္မမနောဝိညာဏဓာတုယတံသံဗုဒ္ဓကနိဇဓမ္မနန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောဩရိမာပုရိမာကုသလဓမ္မ ပစ္စည်းမာနံပစ္စည်းမာနံကုသလနာဓမ္မနန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောဩရိမာပုရိမာကုသလဓမ္မပစ္စည်းမာနံပစ္စည်းမာနံပြာရဏဓမ္မနန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောဩရိမာပုရိမာအကုသလဓမ္မပစ္စည်းမာနံပစ္စည်းမာနံအကုသလနာဓမ္မနန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောဩရိမာပုရိမာအကုသလဓမ္မ ပစ္စည်းမာနံပစ္စည်းမာနံပြာကရဏဓမ္မနန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောဩရိမာပုရိမာအပြာကရဓမ္မပစ္စည်းမာနံပစ္စည်းမာနံပြာကရဏဓမ္မနန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောဩရိမာပုရိမာအပြာကရဓမ္မပစ္စည်းမာနံပစ္စည်းမာနံကုသလနာဓမ္မနန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောဩရိမာပုရိမာအပြာကရဓမ္မ ပစ္စည်းမာနံပစ္စည်းမာနံအာကုသရဏဓမ္မနန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောယေတံယေတံဓမ္မနံအနန္တရာယေဓမ္မဥပိ္ပဇ္ဇံတိစိတ္တာစရတိကာဓမ္မတိတိဓမ္မဒေသံတိတံဓမ္မနန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောသမဏန္တရပစ္စယောတိသကဝိညာဏဓာတုတံသံဗုဒ္ဓကဇဓမ္မမနောဓာတုယတံသံဗုဒ္ဓကနိဇဓမ္မနံ သမဏန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောမနောဓာတုတံသံဗုဒ္ဓကဇဓမ္မမနောဝိညာဏဓာတုယတံသံဗုဒ္ဓကနိဇဓမ္မနံသမဏန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောသောဒဝိညာဏဓာတုတံသံဗုဒ္ဓကဇဓမ္မမနောဓာတုယတံသံဗုဒ္ဓကနိဇဓမ္မနံသမဏန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောမနောဓာတု တံသံဗုဒ္ဓကဇဓမ္မမနောဝိညာဏဓာတုယတံသံဗုဒ္ဓကနိဇဓမ္မနံသမဏန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောကာနာဝိညာဏဓာတုတံသံဗုဒ္ဓကဇဓမ္မမနောဓာတုယတံသံဗုဒ္ဓကနိဇဓမ္မနံသမဏန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောမနောဓာတုတံသံဗုဒ္ဓကဇဓမ္မမနောဝိညာဏဓာတုယ တံသံဗုဒ္ဓကနိဇဓမ္မနံသမဏန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောဇိဝဝိညာဏဓာတုတံသံဗုဒ္ဓကဇဓမ္မမနောဓာတုယတံသံဗုဒ္ဓကနိဇဓမ္မနံသမဏန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောမနောဓာတုတံသံဗုဒ္ဓကဇဓမ္မမနောဝိညာဏဓာတုယတံသံဗုဒ္ဓကနိဇဓမ္မနံသမဏန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောကာယဝိညာဏဓာတု တံသံဗုဒ္ဓကဇဓမ္မမနောဓာတုယတံသံဗုဒ္ဓကနိဇဓမ္မနံသမဏန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောမနောဓာတုတံသံဗုဒ္ဓကဇဓမ္မမနောဝိညာဏဓာတုယတံသံဗုဒ္ဓကနိဇဓမ္မနံသမဏန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောပုရိမာပုရိမာကုသလဓမ္မပစ္စည်းမာနံပစ္စည်းမာနံကုသလနာဓမ္မနံသမဏန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောပုရိမာပုရိမာကုသလဓမ္မ ပစ္စည်းမာနံပစ္စည်းမာနံပြာရဏဓမ္မနံသမဏန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယောဩရိမာပုရိမာအကုသလဓမ္မပစ္စည်းမာနံပစ္စည်းမာနံအကုသရဏဓမ္မနံသမဏန္ဒရပစ္စေနာပစ္စယော
Orima borima agudala dhamma Yezi imana bhezi imana bhyagrana dhamana dhamana bhezi na bhezeyo Orima borima bhyagada dhamma bhezi imana Abhyagrana dhamana dhamana bhezi na bhezeyo Orima borima bhyagada dhamma bhezi imana gudrana dhamana dhamana bhezi na bhezeyo Orima borima abhyagada dhamma Yezi imana, bhezi imana, agudrana, dhamana, dhamana, rabhizi, nabhiziyo. Yedan, yedan, dhamana, dhamana, dhara, yeye, dhamma, ubhizanti. Saidazradi, ga, dhamma, dede, dhamma, dedan, dedan, dhamana, dhamana, rabhizi, nabhiziyo. Taha, zanda, bhiziyo, di. Sandaro kana arubino inya minya taha zada bisi na bisi yo Sandaro bhabura inya minya taha zada bisi na bisi yo O gandhi gandhi namaruba inya minya taha zada bisi na bisi yo Siddha siradhi gadama siddha tamudana rubana taha zada bisi na bisi yo Mahabura ubada rubana taha zada bisi na bisi yo Rubino dhamma arubina dhamma na kezi kali tazara bisi na bisi yo Kezi kali na tazara bisi na bisi yo Inya minya bisi yo di Sadaro khanda arubino inya minya bisi na bisi yo Sadaro mahabuddha inya minya bisi na bisi yo Ogandhi gani namarubang inya minya bisi na bisi yo Nidaya bise yodi Sandaro khana arubino inya minya nidaya bise na bise yo Sandaro mahabuddha inya minya nidaya bise na bise yo Ogandhi gandhi namarubha inya minya nidaya bise na bise yo Siddha siradhi gadhamma siddha tamudana rubhana nidaya bise na bise yo Mahabuddha ubhada rubhana nidaya bise na bise yo Sagayana Sagavanyana Dhatu Yadantamodhanisa Dhamana Nidhiya Bishina Bishiyo Todayana Todavanyana Dhatu Yadantamodhanisa Dhamana Nidhiya Bishina Bishiyo Kanayana Kanavanyana Dhatu Yadantamodhanisa Dhamana Nidhiya Bishina Bishiyo Sinvayana Sinvavanyana Dhatu Yadantamodhanisa Dhan Thambuddhaka Nisa Dhammana Nidhiya Bishina Bishiyo Kaya Yadana Kaya Vinyana Dhatuya Dhan Thambuddhaka Nisa Dhammana Nidhiya Bishina Bishiyo Yan Rupa Nidhiya Mano Dhatusa Mano Vinyana Dhatusa Vodhanti Dhan Rupa Mano Dhatuyasa Mano Vinyana Dhatuyasa Dhan Thambuddhaka Nisa Dhammana Nidhiya Bishina Bishiyo Upa Nidhaya Bishi Yodhi Purima Purima Kudala Dhamma Bishi Mana Bishi Mana Kudrana Dhammana Upa Nidhaya Bishi Na Bishi Yo Purima Purima Kudala Dhamma Bishi Mana Bishi Mana Akudrana Dhammana Kedinsi Upa Nidhaya Bishi Na Bishi Yo Purima Purima Kudala Dhamma Yezi imanam, yezi imanam, bhyarana dhammanam, upanidhiya bhisi na bhisi yo. Orima burima agudala dhamma. Yezi imanam, yezi imanam, agudrana dhammanam, upanidhiya bhisi na bhisi yo. Orima burima agudala dhamma. Yezi imanam, udrana dhammanam, kedesi upanidhiya bhisi na bhisi yo. Orima burima agudala dhamma. Yezi imanam, yezi imanam, bhyagrana dhammanam, upanidhiya bhisi na bhisi yo. Orima burima bhyagada dhamma. Yezi imanam, yezi imanam, bhyagrana dhammanam, upanidhiya bhisi na bhisi yo. Orima burima bhyagada dhamma. Yezi imanam, kudrana dhammanam, upanidhiya bhisi na bhisi yo. Orima burima bhyagada dhamma. Yezi imanam, yezi imanam, agudrana dhammanam, upanidhiya bhisi na bhisi yo.
Uru bhojana bi ubanidhya bisina bisiyo. Pukalo bi ubanidhya bisina bisiyo. Dhinatana bi ubanidhya bisina bisiyo. Purizada bisiyo di. Sega yedana sego vinyana daduya. Tantam buddhaka nizadamana purizada bisina bisiyo. Toda yedana toda vinyana daduya. Tantam buddhaka nizadamana purizada bisina bisiyo. Kana yedana kana vinyana daduya. Tantam buddhaka nizadamana purizada bisina bisiyo. Singwa yedana singwa vinyana daduya. Tantam buddhaka nizadamana purizada bisina bisiyo. Kaya yedana kaya vinyana daduya. Tantam buddhaka nizadamana purizada bisina bisiyo. Rupa yedana sikho vinyana daduya. Tantam buddhaka nizadamana purizada bisina bisiyo. Tada yedana tada vinyana daduya. Tantam buddhaka nizadamana purizada bisina bisiyo. Kanda yedana kana vinyana daduya. Tantam buddhaka nizadamana purizada bisina bisiyo. Radha yedana siwa vinyana daduya. Tantam buddhaka nizadamana purizada bisina bisiyo. Podhamba yedana kaya vinyana daduya. Tantam buddhaka nizadamana purizada bisina bisiyo. Rupa yedana tada yedana ganda yedana yada yedana podhamba yedana. Mano daduya. Tantam buddhaka nizadamana purizada bisina bisiyo. Yang rupa nidaya mano daduza. Mano vinyana daduza vodandi. Tantam rupa mano daduya. Tantam buddhaka nizadamana purizada bisina bisiyo. Mano vinyana daduya. Tantam buddhaka nizadamana Kaisi kali purizada bisina bisiyo. Kaisi kali na purizada bisina bisiyo. Pisazada bisiyo di. Pisazada siddha siddhika dhamma. Purizada da imata gaya da pisazada bisina bisiyo. Adivana bisiyo di. Purima kudala dhamma. Bisimana kudrana dhammana adivana bisina bisiyo. Purima akudala dhamma. Bisimana akudrana dhammana adivana bisina bisiyo. Purima kariya bhyagada dhamma. Bisimana kariya bhyarana dhammana adivana bisina bisiyo. Kama bisiyo di. Kudala kama vipagana kanana gradar. Gradata sarupana kama bisina bisiyo. Sirana tamyudagana dhamana tantamudhani sarupana kama bisina bisiyo. Vipaga bisiyo di. Vipaga sadaro kana arubino inyaminya vipaga bisina bisiyo. Ara bisiyo di. Kavali garo aro imata gayata ara bisina bisiyo. Arubino ahara tambhudagana dhammana tantamudhani sarupana ara bisina bisiyo. Injariya bisiyo di. Sekundariya sekavinyana daduya tantamudhani sarupana injariya bisina bisiyo. Injariya bisiyo di. Sekundariya sekavinyana daduya. Tantam buddhaka nizadamana indriya bisina bisiyo. Toda indriya toda vinyana daduya. Tantam buddhaka nizadamana indriya bisina bisiyo. Kana indriya kana vinyana daduya. Tantam buddhaka nizadamana indriya bisina bisiyo. Siva indriya siva vinyana daduya. Tantam buddhaka nizadamana indriya bisina bisiyo. Kaya indriyan kaya vinyana daduya. Tantam buddhaka nizadamana indriya bisina bisiyo. Rupa sivita indriyan grada rupana indriya bisina bisiyo.
Arubino Indriya Dambudgana Damana Dandamudaniza Rubana Indriya Bisina Bisio Zana Bisio di Saningani Zana Dambudgana Damana Dandamudaniza Rubana Zana Bisina Bisio Mega Bisio di Megingani Mega Dambudgana Damana Dandamudaniza Rubana Mega Bisina Bisio Dambayuda Bisio di Sadaro kana arubino inya minya dambiyuda bise na bise yo. Vaivayuda bise yo di. Rubino dhamma arubina dhamma na. Vaivayuda bise na bise yo. Arubino dhamma arubina dhamma na. Vaivayuda bise na bise yo. Adi bise yo di. Sadaro kana arubino inya minya ni adi bise na bise yo. Sadaro ma buddha inya minya adi bise na bise yo. O gandhi gani na ma rubang inya minya adi bise na bise yo. Siddha zirati ga dhamma siddha dhammo dharana rubana adi bise na bise yo. Mahabuddha upada rubana adi bise na bise yo. Sikha yana sikha vinyana dhadu ya. Dhamma dhammo dhagani za dhamma na adi bise na bise yo. Toda yirana toda vinyana dhadu ya Dhanthamudhagani zadhamana adhi visi na visi yo Kana yirana gana vinyana dhadu ya Dhanthamudhagani zadhamana adhi visi na visi yo Singva yirana siva vinyana dhadu ya Dhanthamudhagani zadhamana adhi visi na visi yo Kaya yirana kaya vinyana dhadu ya Dhanthamudhagani zadhamana adhi visi na visi yo Rupa yarana sikho vinyana dhadu ya Dhanthamudhagani zadhamana adhi visi na visi yo Tanda yarana todha vinyana dhadu ya Dhanthamudhagani zadhamana adhi visi na visi yo Kanda yarana gana vinyana dhadu ya Dhanthamudhagani zadhamana adhi visi na visi yo Ratha yarana siva vinyana dhadu ya Dhanthamudhagani zadhamana adhi visi na visi yo Hodabha yarana kaya vinyana dhadu ya Dhanthamudhagani zadhamana adhi visi na visi yo Rupa yarana tada yarana gana yarana ratha yarana Hodabha yarana mano dhadu ya Dhanthamudhagani zadhamana adhi visi na visi yo Yanrupa nitaya mano dhadu sa Mano vinyana dhadu sa vodhanti Dhanrupa mano dhadu ya sa Mano vinyana dhadu ya sa Dhanthamudhagani zadhamana adhi visi na visi yo Nati visi yo di Lamananda niyuta siddha sradhika Dhamma parupa nana siddha sradhika na dhamana Nati visi na visi yo Vigada visi yo di Tama nandra vigada siddha sradhika dhamma Padubhanana siddha sradhikana dhamana vigada visi na visi yo Avigada visi yo di Sadaro khana arubino inya minya avigada visi na visi yo Sadaro mabuddha inya minya avigada visi na visi yo Ogandi gani namarubha inya minya avigada visi na visi yo Siddha sradhika dhamma siddha tamudana rubana avigada visi na visi yo Mahabuddha upada rubana avigada visi na visi yo Sikha yarana sikha vinyana dhadu ya Dhanthamudhagani zadhamana avigada visi na visi yo Toda yarana toda vinyana dhadu ya Dhanthamudhagani zadhamana avigada visi na visi yo Kana yarana gana vinyana dhadu ya Dhanthamudhagani zadhamana avigada visi na visi yo Singva yarana siva vinyana dhadu ya Dhanthamudhagani zadhamana avigada visi na visi yo Kaya yarana kaya vinyana dhadu ya Dhanthamudhagani zadhamana avigada visi na visi yo Rupa yarana sikho vinyana dhadu ya Dhanthamudhagani zadhamana avigada visi na visi yo Tanda yarana toda vinyana dhadu ya Dhanthamudhagani zadhamana avigada visi na visi yo
Kana yarana gana vinyana daduya. Tantabhudganiza damana avigara bisina bisayo. Rata yarana siva vinyana daduya. Tantabhudganiza damana avigara bisina bisayo. Pondaba yarana gaya vinyana daduya. Tantabhudganiza damana avigara bisina bisayo. Rupa yaranam, tada yaranam, ganda yaranam, rata yaranam, bodhaba yaranam, mano daduya, tantabhudaga niza damana, avigada visi na visiyo, yang rupa nidaya, mano daduza, mano vinyana daduza, vodandi, tang rupa mano daduya za, mano vinyana daduya za, tantabhudaga niza damana, avigada visi na visiyo, Vizaya niti do niti do Vizaya niti do Payamya swasiniyati Hori mana khanwa mingwa lino Tisa liwa miyatiya ko tito muyvi Yaranagara saindo Ve amimma vyatunta singindo mukhe do Ananda naya tamanda Bada di kapito Chamya shisa itiya dinato miyati Niti do, idun, pisong jindo, yauke, babi, tadi. Anumodana, jubame. Abuzan, paramabuzan, tadane, loba, tididam. Tadama, galayana, dengkabba, numodan, du, tadawo. Pawando. Alamaza badam vedo ake yaula miyam miyazwa udra bhaam bhaamdo. Bhavanda badam dhinado miyago chana madha jagunalu nebhya madha dhava bhaamdo udra bhaamdo. Pusan khege mu miyalon jo chale yon khege mu miyalon jo lwa yvi thinja bola I buzo ve mingla jiko. Ideyado miya jidi Aho Miya la zonde Miya dhudra zimbro Chishwin Vase miya zophin Aho shimon thai la bhabi Idega Parama bhuzan Amita bhuzan Minga lathe Manzwa ghodun Amiya song dhamma bhuza jibadaga Tadani Bodhubada Adula Trakao Tomoichang Oga Soni Nam Yapaya Yi Taujualaya Vatadana Domya Jinai Toba Thididam Yanshinlumya Bidudo Padambuza Vepilu Jindi Huda Kuto Myogo Saibyo Titao Ababi Itaka Tadama Tato Saibyo Titao Abidi Pheda Chong Chong Tathama Thutu Diyadho Miyako Nayu Mata Jinti Iyabhya Chao Kaliya Nathinka Bhattinne Liyao Bhat Longkong Miyati Taliya Lathin Liyaya Si Ajan Asi Alili Awawa Kozi Konga Chiyya Kongto Tathava Padhan Vento Padhan Diyadho Miyako Nayu Mata Liyaya Kongto Vadaya Vapadhan Diyan Hodo Diyadho Miyako Agega miyaz agega nayu medha jagunno dindra gaung dhodi Huzan aludhuin thi gaung Tumashin nami saundi Ayi iyaun thukai ipang patham diyaro miyajiko Anubodandu abhambang vamyau java zikongdari Vanubodandu tavoja jilin tomannami shin zohara manati Asimshin, Ta Shwin Chwin Ta Pai Pai Na Te Layan Swa La Du Tan Tung Jin Pya Laya Ika Pa Mi Dung Hi Lao Ao Nyinya Swa Tan Zong Hi We Wang Miao Ji Wang Miao Jia Se Gong Ya Tati Chichi Do Nya Swa Paya Shin Pya-shin-lo-ji-ma-la-ra-do-nyap-yam-ma-brita-bong-do-a
Oja ade Mahadamaya Dhaudeya Dhidana I Mahadamaya Dhaudan Dhidana Ramyako Nabhyama Dhudi Chayaro Nayi Nayi Ne Alondaya Yedulu Mayala Aung Myaung Myala Zwato Nabhyama Ri Chayaro Nalu Nedo Toda Bhanti Jadade Tachuro Nabhyama Ri Ga Dagragan Pshija Tachu Bhaguri Nagani Pshija Tachu Bhaguri Do Nabhyama Ri Yahan Dari Dhamma Pshakun Jare Edna Lao Thigo Chituri Miyabhyan La Swato Teya Dhidana Rao Pshichinjao Pidiya Rao De Miyako Nalong Duen Sinyin Na Yukwen Yare Bhakori Pali Dhidana Rao Miyako Anne Adhipa Aapshin Tichi Na Lekwe Masi Tama Miya Swabhaya Shin Obo Nyambhya Rao Mudo Deya Rao Ribala Lo Se Thema Nyi-i-lo ayo-lo-bhyo nalau-kwen-ni-me so-yin Che-chen-de-ta-da-ma lo-ba-do-ta-mo-a-ri-da-ri-ng-a nyi-bhi-ra Ya-si-ne-da-ga-wa Ya-han-da-si-me-ari-ya-du-ra-gong-ji-mi-ha-i A-so-ma-ri-go-do-na-yi-kwen-ya-lai-ta-lo Se-te-ma nalau-da-re-ma nyi-bhi-ra Se-chen-bhi-va Evamedodhan egandamayam bhagavadagedhuviharati Kambilavadudhamay mahavane mahadabhegudhanginadade Pinsamadehi begudadehi dabbehiva arahadehi Tadahi sa loga daduhi devadadjibu yinatandhi badidahwandhi Bhagavandam dadanaya bhagudangisa Hidangli Miaswa bhaya chakhenha Kabilava nibhira mahavangta madarindhungta mudra Yam pritha nyau miaswa duga Shanyam bhira Loka ji dhaku loko chvichara mugare Loka dhaku loko machiya gongta nabhyamaduri layau lo พยาชิงก็เลยผู้กุญยาตังการอชิมยาดูเลยผู้กุญยาชิงยาเตียรีนายุยาชิงยาจิจูมยาโรมุเกเดอัฐากอสะดูนังตุฎาวาตกาอิอัฐากอสะดูนังตุฎาวาตกาอิกานังเดวานังเอดาดหอดิอายังโคบะกาวาตเกตุวิหารติ Kambilavadudhamayimahavane-mahadabhikudhangena Tadhimpinsamadehi Bhikudhadehi tabhihivarandehi Tadahisaloka-dhaduhi divadha Yevoyinadhandipadidhavandipagavandandadhanaya Bhikudhangisa Yandu nama yambi yena bhagava Te nubhadenga me yama ubhadenga me dva Bhagavado dhandi ke bhyansa bhyase gangadham abhadi yamadi Adhago dhandi vadhandi adhabi nama Bhalava burido dhamisi Tamisidhamvabhaham Padariya Padaridhamva Bhagham Tamisiyya Iva Meva Daudhavadetu Devedu Anjarahita Bhagavadho Purado Padurahito Dhagoda Devada Bhagavadham Abhivadhetva Igamantam Achantu Egamantam dhita gho eka divada Bhagavado dhandike imangatam abadhi
Mahadamayo Bhavarnadame Jivagaya Dhammagada Agadama Imandama Dhammaya Dekhita Dipa Abharazi Dekhita Yi Abharazi Dhatangandi Antago Abharadivada Bhagavado Tandiki Imangada Avadi Tadarabho Tadarambhikavo Tamadahandu Saita Madhano Uzugan Agandu Taradhiva Nidhani Gahidwa Indriya Niragandi Bandi Dadi Adhago Abharandi Vada Bhagavado Dandi Ghi Imangata Avadi Siddhva Khilan Siddhva Baliyan Inda Khilan Uheza Maneza Tisarandi Dauda Vimala Sekumada Daudanda Dudu Nagadi Adhago Abharandi Vada Bhagavado Dandi Ghi Imangata Avadi Yegezi Bodhandaranam Gadadi Yegezi Bodhandaranam Gadadi Nadi Gamaitandi Abhaya Bhume Bahaya Manu Dandi Yandi Vagayam Bariburi Dandi Adhago Bhagavan Bhagu Amandedi Yebu Yena Bhagavi Dadadu Loga dadu du divada Dandi badi da vandi da da gadam da da naya Begu dangisa yebi de begawe Yebi de begawe ahedo adi da madana arahando Namadam bodo de dambi bagawandana Edam parama yiva divada dandi badi da Ahidam deyadadiyadabhi masyam idarahi Yebide bhikhave bhavaitandi anagadda madhana Arahando dhammadam bhukta tetambi bhagavandana Edam paramayeva devadadandi badaitha Bhavaitandi deyadabhi masyam idarahi Asi Gaitami Bhikkhave Devada Jadeva Gayam Manamami Asi Gaitami Bhikkhave Devada Gayam Namani Gita Yaitami Bhikkhave Devada Gayam Namani Dantunada Daduga Manati Garodha Bhadai dhami di evam bhandi di ko di bhikkhu bhagavado bhisa dodo Yandodo dhibhasekhu abhinya vinsa jeje Bhagava idha davosa Diloga manu gadami yada bhoma dadayita Diloga manu gadami yada bhoma dadadika Yedida ghiri kan gabaram pahidada damahida Bodho diha vatan lina Loma handa bidam buno Odada manada doda vaibadanda manavila Penyobhinsa-tade-nyadva-vanika-bhi-la-vadave Tato-amandayi-tada-tavake-tada-nirade Deva-gaya-ambhikanda-de-vijanata-ambhikavo
Tisa adabha maru magarong tok dwa bhogda na dadana Tidam padu rahu nyanam amandu dana dadana Abhidhi tada madhok madhekho tahadam adha tadari Tada igi tahadana amandu dana madhado Abhiginanda madhekhoṁ dhidvātabha buddha aho Tinsatabhaṁ Nadoi amigo miyaswabhaya pochubi piyara mūre Tinsatabhaṁ abhinyaya pavadhidvāna sekuna Tinsatabhaṁ abhinyaya pavadhidvāna sekuma Tato amandayi tata tawaki tata nirati Dewa kaya abhikanda de wizana tabhikawa Jivoham kita yitami vi Girahi anupaupadho Girahi anupaupadho Tata tahata de yeka bhoma kapila vadava Hidhi mando zudhi mando vana vando yata dino Modha mana abhika mong bhikuna tami devana Satata hema vada yeka nana da vandino Yega nana da wani no Idi mando sudi mando Wana wando yata di no Moda mana abhikamo Bekunan dami te wana Lada gira Tita dahada Yega nana da wani no Edi mando zudi mando wana wando yata dino Moda mana abhika mong bhikuna tami divana Eze di tola tahata yega nana da wani no Edi mando zudi mando wana wando yata dino Moda mana abhika mong bhikuna tami divana Veda Maita Vinsa Tata Yekha Nana Da Vani No Hidhi Mando Zudhi Mando Vanda Vanda Yata Di No Moda Mana Abhika Mung Bhikuna Dami Devana Kambiro Raja Gahido Kaumiro raja gahido vebong lata nivedana Bhenyo nang tahatada Bhenyo nang tahatada yekana bhayi rupadati Kaumiro raja gahido toba vatamitivana Purimisa dhita raja dhatara dhopadadati Kandabhanam adhibhadi maharaja yata dito Baudhabhi tatam balaho Baudhabhi tatam bahawo Indamana indanama mahabala Hidhi mando zudhi mando vana vando yata dino Moda mana abhika mong bhikuna tami devana Dekhi neza di dhan raza viro lo dham padadati Kumbandana adhibadi ma raza yadati do Baudhabi tata bhavo indam nama mabala Hidhi mando zudhi mando vana vando yata dino Moda mana abhika mong bhikuna tami devana Kisi minza dita raza viro bhagho padadati
Nagisa adi bandi maraza yada dino Buddha vidanta bahawo inda nama mahabala Idi mando zudi mando wanda wando yada dino Moda mana abhigamu bhikunam tami deva tami devanam Audariza dita raza guvira dhambadadadi Yekhaneza adibadi maharaza yadadi no yadadi do Buddha vidata bahawo inda nama mabala Idi mando zudi mando wanda wando yadadi no Moda mana abhigamu bhikkhunam tami devanam Purimam dhidam dodhathara dhathati Purimam dhidam dhiratho dhikhi nena viro lakko Pisi mena viro bhekko go viro odharan dhidam Sada rodhi maharaja tamanda zadu rodhita Dhananla mana athandu vanikabila vadave Jedam maya vino dhata agau mizani kadadha Maya gudhendu vidhendu vesuna vidu dhodaha Tanda noka madhidhosa Kendi dhatu nigatusa Panado om obami nyosa Dewa dudosa madali Siddha dinosa gandabo Nadro nalo raza zane dado Siddha dinosa gandabo Nalo raza zane dado Agaum-bhyen-sa-di-kha-se-va Te-bha-ro-do-ri-ya-va-sa-ta E-de-se-nye-sa-ra-sa-no-ganta-bha-ta-ta-ra-su-di Mo-da-ma-na-abhi-ga-mo-bhi-ku-na-ta-mi-de-va-na Na-ga-ga-lo-ami-go-pho-bhi-phe-ya-se-me-da-mu-te Adhago nagata naga vedala tada desaga Kambala tadara ago baya gata ha nyadibi Yamuna dada radhasa ago naga yada dino Iravano ma nago toba gata mi devana Ye naga raja naga raji tada tada haranti Ye naga raji tada tada haranti Deva ji deva ji za pekhi vidoda sekhu Veha yada deva na meza padha Siddhara dubana iti deda nama Abhayam dada naga raja dhamadhi Dubana do khema bhagadhi bodho Dhanahi vasahi ubhachyayanda Dhanahi javahi ubhachyayanda Naga dubana dharama magandhu bodha Sādhā-vāri-tādhā-vāsīrā-hāṁ-dhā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 -
do yada di no kala giza mahabhidhamma aduran dana vigata vipasiti tu siti sa pahara do namu siddha
Tadinsa bali bhaudhanam tabi viro nama maga. Tana siddhva bali dina rahu bada mukha gamo. Tama yodhani badang di bhikkhu tami divanam. Bhikkhu nam tami divanam. Athe namya ku ayong du minto mukhe. Avosa deva badhavi deso vayo dada gamo varuna varana deva tomo za yada dadaha meda garu naga iga agon deva yada dino dadidi dadada gaya dabe nanada vanino Hidi mando, zudi mando, wana wando yada dino. Moda mana abeika mong beikuna dami dewana. Vedu diwa dahalisa adadamasa duwe maya. Vedu diwa dahalisa adamasa duwe yama. Sandadu buriyo, sandadu buriya diwa sandamagong bure kadwa. Turiya dupadandida niwede, turiya dupanida diwa turiya magong bure kadwa. Negandada ni bure kadwa agong manda wala haka. Vandunam vadavodhidho dhigo bhaga parindhendo. Dhadidhi dhadadhaka, dhadidhi dhadadhaka yodhabhi nanadhavanino. Hidhi mando, zudhi mando, vana vando yadadino. Moda mana abhikamo bhikkhunam tami devana. Adhago dhabhu diva salamegi dikhiriva. Aridhasa rozasa. Aridhasa rozasa umma pola nibadino. Varuna daha damasa ezo dasa ane zaga. Dole dole ya rosira agong agong wada wane dino. Dadidi dadada gaya tabi nanada wanino. Idi mando zudi mando wana wando yada dino. Moda mana abhika mong bhikkhuna dhammi devana. Lamana mahadamana manuta manu taudama. Kheda bhado dhika ago ago mano bhado dhika. Adhango adhago rahat yo jiva yisa lohita vadino. Bharaga Mahabharaga Agong Deva Yadda Dino. Dadidi Dadada Gaya Tabi Nanada Vanino. Hidi Mando Zudi Mando Vanda Vanda Yadda Dino. Moda Mana Abhika Mung Bhikkhu Nam Tami Devana. Doga garama arugna agong vegana dadaha. Odada gashya pamauka agong diva visegana. Tadamada haragasa meidagasa yadadino. Tanayam agamizo no deyodida ambi vadadi. Dadidi dadada gaya tabi nanada vanino. Idi mando zudi mando vana vando yadadino. Moda mana abhika mung bhikkhuna tami devana. Kemi yadudida yama
ဣဒ္ဓကာဇယတသိနောလံဘိတကာလာမထေတလာမသိတာဇောတိနာမလဇအာသဝနေမနရတိနောအာကုံအာအထာကုံပရနိမိတာတသိတိတတတာကာယတဘိနာနတဝနိနော ဣတိမန္တောသုတိမန္တောဝဏဝန္တောယတသိနောမောဒမာနအဘိကံမုဘိက္ခုနံသမိဒေဝနံသတိတိဒီဝနိကာယသဗ္ဗေနာနတဝနိနောနာမနွယေနာအာဂိစုံယေစင်ညေတတိသာသဟ ပௌထာဇာတိခမိလံဩဃဒိဏမနာတဝံဒေဂေမောဃဒရနာကံသနဝအတိတာဒိဋ္ဌံမြမများကိုနာမည်ယူပြီးတော့မိန်တော်မူတယ်သူဗျာမပရမထောဇပௌထာဣတိမတော်တထ တဏ္ဍိကုမာရောတိသောဇသောဘာကသမိတေဝနံသဟတံဗျာမလောကနံမဟာဗျာမတိတိဋ္ဌတိဥပပန္နောသုတိမန္တောပိသမကယောယတသိနောဓတေဓာဣတရာအာဂုံပြိစကဝတဝဏိနောဣတိသ မြတ်စွာဘုရားဟာရီတော်ပရိဝါရီတော်မာနနှောင့်ရှက်ပုံကိုပြတယ်ဒေသတ္တိအဘိကံဒီသက္ကိနေသေအိနေဒေဝတအိန္ဒီဒီဝဗျမကိမာရဒေနအဘိကာမိပတ္တတဏ္ဍာမန္တိယံ ဧဒဂနာဒဗန္ဓတရာဂီနာဗဒ္ဓမထုနဝသမန္တပရိဝါရိဓမဝမုစိတ္တကေစီနံဣတိတ္တဓမဟာသေနောကနောတေကနောတေနံအဘေတရိပါဏီနံတလမဟိဇသရံကတ္တဝနာဘေယောရဝံ ယထာဘာဟုတ္တောမိကောအထယံထဏယံတောသမိစုကောဓတသောမိစုတဝန္တိသင်္ကုတ္တောတိသေသင်္ကုတ္တောအတယံဝရှိတိကိစ္စသဗ္ဗံအဘိညာယဝတ္တတိဒ္ဝါနစကုမာ တတောအမန္တေယိတတ္တသဝကိသာသနိရတိမာရတိနာအဘိကန္တာဒေဝိဇာနာဒဘိကဝောဒေဇာအာတ္တပမာကရောသုတ်တွာဗုဒ္ဓနာသာသနံဝိဒရာဂိဟိမေဃမုံတေသံလောမပိအိစုယော သဗ္ဗေဝိဇယတသင်္ကံသဗ္ဗေဝိဇာတသင်္ကမံဗျာတိတာယတသိနောမောဒံတိသဟဗုဒေဟိတာဝကိတိဇနေတုဒါတိမာသမယသုတ္တံနိဒိတံမာသမယသုတ္တံဖယရှင်သည်အလုံးတရာမြောင်းများလာစွာသောယံပရိသတ်ရှံယံက ရေတလိုမရလာအောင်တို့များပြားလာစွာသောနာပေါင်းပြန်မှာပေါင်းတို့ကိုအမိနာမတက်ခဟောပေါ်ညွှန်ပြတော်မူခဲ့ပါသောဤမသမယကြီးမြတ်လာစွာသောတရားသုတ်တံဒေသနာတော်မြတ်ကိုရွတ်ပါတရဇေခြင်းသည်နိဒိတံဤတွင်ပြီးဆုံးခြင်းသို့ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း တရားလေးကိုနာယူပြီးတော့မိမိခန္ဓာအစဉ်ကိုရှိသေးသောအယွတ်ရ
เนื้อเงี้ยแค่เขยดอกสกัดลูกน้ำแม่อามีน้ำมาด้วยกูนับยามาด้วยอามีน้ำมาดีแต่คู่เนี่ยแต่กูเสียสละเอาพอพอเนื้อใหญ่ใหญ่เด็ดสีรนาดะนายมาสีรนาดะอีกูตัวกองมือตัวเจ้ายอกีตัวกองมีอันเด็กกว่าอยู่ตัวมีตาปีตัวปีตาในงานตัวในงานตากระบาดตัวกระบาดตาดูที่อันกระบาดตัวกระบาดตาดูอันเด็กเก่งเบี้ยเชียงปีตะกาละ มะก้องตัวนี้ท่าบิดาอย่ามันขัดดีนี่เก่งยิ่งจะบาดีอดีมีมาในงานยิ่งกัดตัวมาซายเอาจริงโลกมาโลกนี้นั่งจะบาดีในงานเราสุยานะปีตุปีตาดูจะแท้แท้ดูบ่ตัวมีดาเรียสีท่าบิดกันละทุจริตเดียดีช่องชาวิตุเดียดีปัญญาบิพยาศาสีต่ออริยาดูรากองดู ที่อันมีอันนั่งลงด้วยอันมีหมอบอยู่อันโตดูการเดชสาโกเลเป็นชาติมีนั่งจับบาจีตั้งแต่เราไปเลี้ยงบุญยาวที่นั่นเราต้องมุติยาเดชสาโกจึงไม่เลยไปส่งนั่งจับบาจีไม่กันภาวนาเดียรีปัญญาจารุนิโรธเดชสาดีอุดมเมษกันโพธิ์ในบ้านสังฆ์อุตตรนั่งจับบาจีลมยันดาบุลุเกี่ยวกับอาถุเสบิดาวิบัตินั้นยังโกเป็นเลย อายุกับบีดอนนั่งลงตัวเองจะไม่ข้าวสักช่องมาสว่างไม่มีดอกมันนี่จะเพี้ยนเด็กก็ไม่ท้าอายุโง่เป็นเลยเองแก่ขับบีนั่งลงตัวเองปีไหลบ้างอีดอกอายุโง่อยู่บีดอกที่มีสิทธิ์มาแต่สวาพยาชินีสูมาเดียร์รอดีโก้ดูจะมาด้วยชินีลุ ตั้งแต่นายมาได้จริงจังปัญญาอาจจะกวนยานีเร่ไม่มีดูยาปวารีอันลองเดียมาจีจูมียาบียาลาสวาโตอาชิงองค์กาลาของมาลาลูกโกโกโกนั่งลงด้วยมีดอกอันนี้ไงลีบัดทวีเซียมันดังกาดาลิโอเลอันนี้ไงลีตรงแต่สิ่งจริงจะองค์สูบัดทวีเซียตาบานีกัส ปัจจวิเจยตาบาลีกัสสะอันจารายิกังเสยาปิเสกังบูดาสะเสยังบริเสยังบริมหิตโยเสยาหรอหริเดวะเสยังพิมานดัตถารถเสยานาโกสะวิโรโลวิโรเบโกสะสันติมา วิเอนโดวินาติโยสะกุวิโรเวรุโนบิสะเอกิวารโนมิสปิโสโนกุวิโรเซนตุบาลโกอัตถารตมาเดวะตุกิดาสะปะติติโยอดีติมาตาวกาตาบาเสยันเดดันตุเม สิโยดัมโมสะดังโกสะดัตตาปโลสะเจโกเอเดนะเดสาเวเจนะเจยาตุขาบวัดดุเมยาราดิวะสะพยามานโนยะขะนากาสาวกรุลาติบิเดดวาปิยามะชังปุฎังมะมีวาตินิยา ปุราปิเสกังปุราสะอรหังเอกาลาวกังตัมเบกรังโดเมมัดดังตัมเบติทังโดมัตถะเกติตัมเมตานุบาเวนัตตเบโรกาตุกิดัลลาตัมเบบายาเวนัตตันโดตัมเบนัตตันโดมัตดาวบัตดาวะอิมาตัมเสกาวะลีบะหุอนันดาบาลีโน อนันดาสกาวาลีบาหูอนันดาบาลีโนเอเมตตาดาอเวราซาอิญญาเมญญ์บิยาวันดุเอเมตตาดาอเวราซาอิญญาเมญญ์ดุกาวันดุเนรายิกาจริจานาเบดาอดุระกามยมะเอเมตตาดายาธาตันดันดุกามยมุจันดุกัดดะกา ทัตตาโกฏิฏฐกะทะจะกะสะสะทะละสะนวะโกฏิโยตันติเตโสปัปปาติกาติกายุกะบะวันตุเต
Audan yawa bawe gaza ado yawa awe zido. Lamanda sagawa lido ye dada batawe zara. Abya biza niwe raza nido gaza nuba dawa. Dabi dada awe raza da dabi hi nyadi bi. Yana lo twin ba me. Batawe zaya dabba ani gaza andara anang andara yigam. Zayam bhizaga bhaudhasa zayam parimaitayo Zayam rohari deva zayam bhyama dadharado Zayam na goza vairon lo vairon pe goza zandima Vaino vainade yosa go vairon varu nobisa Egi varano bhizo bhizo do kumaro zadu balago Adharadama deva dukidasa badidiyo Aditi mahadava gata bhaunzayan dadandu medabhaunzayan dadandu de Siyodhamo zadango zadada balo zayako Ede na deza weze na zaya duga bavadu dime Ede na deza weze na zaya duga bavadu bavadu mpte Nyaradi waza bhyameno yekha naga za garula Dibi dedva bhiya mashyam Poudhamma miwa dineha Bhauta bhisega bhauta sa araha ega dhavaka Tabe karanto me medan tabe teithanto mathake Teitha medan nubhavena tabe roka tukhe tuti dala Tabe baya vinatanto tabe natanto matpadava Ema tame sega vale bhau ananda panino Ananda Sagawale Sambahu Ananda Panino Eme Dada Aweraza Inyaminyam Biya Wandu Eme Dada Aweraza Inyaminyam Dukha Wandu Nirajika Jaridirizana Peda Adura Gayama Eme Dada Yadha Dada Dukha Mausan Dukadaga Dada Godi Dagaza Dagaza Talaza Nawa Godi Yo Dandi Dezo Baba Diga Diga Yuka Bawandu De Diga Yuka Bawandu De Audan Yawa Mboe Gaza Ado Yawa Awizido Lamanda Sagawa Lindo Yidada Batawizara Abhya bhisa niwe raza nido kaza nubadava Tabi dada awe raza da dabi hi nyadibi Odan yawa mbwe gaza ando yawa awe zido Tamanda sagawa lindo yi dada agazi zara Abhya bhisa niwe raza nido kaza nubadava Tabi dada awe raza da dabi hi nyadibi Audan yawa bhoe gaza ado yawa awizido Tamanda sagawa lido yedada Audage sara abhyabhisa niwe raza nido gaza nubadava Tabe dada awe raza daha tabe hi nyadibi Badwe zaya doudan nidhiram badwe zaya doudan Yaswabhaya shindu Amyemabhyantongdhamyedhābhāvanābhyānabhyamābhāndhokho Yedhādhāngāyobhādhārāse ātdhā Ībhārvīzyātdhokdhān tīsnātomyakko yobhādhārāse nāyumatācīnjau Nābhyamābhāndhokye sāngchāmukhāntāye nābhyamābhāndhokye Sāngchākētīngjīm nābhyamābhāndhokye sāzāyāyākho Sāngmāye khāntāyā nāyantā īdhāyā tīsnātomyakti nīti nāng Idwem pisaṁ yendo yaukhe bhāve dhati. Kana asenyanchi.
Dharana paridhyanto miyako buzo vame. Bhaudhana zivitata natenga genasi andra yoga dhantata mehodu. Bhaudhana zivitata natenga genasi andra yoga dhantata dehodu. Adhidhanti bhaudhata bhagavato abarihadanyana. Anagadanti bhaudhata bhagavato abarihadanyana. Yesu banandi bhaudhata bhagavato abarihadanyana. Imehi dihi dhammehi dhammanagadatta. Bhaudhata bhagavato dhabhagaya gama. Jnana bhubhigama jnana nubari vada. Dabham manogama jnana bhubhigama jnana nubari vada. Imehi sahi dhammehi dhamma nagadatta. Bhaudhata bhagavato nadhi sandhata hani. Nadhi dhamma dedanaya hani. Nadhi uriyata hani. Nadhi vipadanaya hani. Nadhi dhammadhi dhahani. Nadhi vimodhi yahani. Imehi dvadadahi. Imehi dvadadahi dhammehi dhamma nagadatta. Bhaudhata bhagavato nadhi vada. Bhaudhata bhagavato nadhi dhava nadhi rava nadhi abhudha nadhi veda vegayi dhatta. Nadhi abhad. Nadi abhyagata mano, nadi abhyavata mano, nadi abhari dhenkhanu pekha. Imehi atharatahi dhammanagadatta. Bhaudhata bhagavato namodhadana dhammadhammodhana brati. Bhaudhata bhagavato namodhadana dhammadhammodhana. Nadi tathagatata kaya kaya duzaraita. Nadi tathagatata vasi duzaraita. Nadi tathagatata mano duzaraita. Nadi adhitante buddhata bhagavato brihata jnana. Nadi anagatante buddhata bhagavato brihata jnana. Nadi Visubhanandi Bhaudhata Bhagavato Brihata Jnana. Nadi Dabhagaya Gama Jnana Bhubhigama Jnana Nubari Vada. Nadi Dabhavati Gama Jnana Bhubhigama Jnana Nubari Vada. Nadi Dabhamano Gama Jnana Bhubhigama Jnana Nubari Vada. Imadharana Amida Adama. Tabha-tada-nan-ta-nan-le-nan-tan-dara-bhaya-bhita-na-ega-ma-de-sa. Ima-ananda-dharana-bari-dham-dhari-hi. Vasidhi-bari-bhau-sa-hi. Tata-gayi-vidhan-na-gamiya. Udhagi-na-le-gi-ya-egi. Na-dha-sa-ni-ya. Egi na dhakhiya na na baya vigo na igara ho na I na igahara go na dvihara go na dhihara go na zaduhara go na omadagam na mulagam mano dehi amaro dehi na hidaga. Dhamdharana baridhan yadhagadami zalo ma zalo. Zalide ma zalide. Bhogi ma bhogi. Dhambadhi ma dhambadhi. Budhengami budhengama dhamengala. Imangho banananda. Dharana baridhan tada tada di. Dhamma-dham-buddha-gothi-hi-bhati-dham. Vodhi-avadhi-gandhavi-agandhavi. Nomi-a-nomi. Devi-a-devi-gayi-agayi. Dharani-a-dharani-enli-menli. Enli-menli-yoro-ke-ma-yoro-ke. Bodhingami-dhamengala.
Iman kho banananda dharana paridam nava navodhiya dhamma dhambodha gautihi badidam Dedila mandida mandida Dedila mandida mandida rohila Karala dobinga dedina desa vizina dodu de hodu dabada Dharana badodam nididam dharana dodam Amya mabya nyalongguin saunta adho saunta dindho dharana paridham daya dhoti Nididam idvim piso jindho yaukaya babi dhati Yaro na yauchi laja gungdo na diwa bongdu a Yang bira pojim shabare Ida wada za ame hitam badam bonya damadam Aviriwa numo dandu tabadam badi didiya Dana darandu tadaya lirare gandu tabada Pavana birada wandu darandu di wadagada Ida wada za ima jugo sun atu yi Mayosiya bilo yada jen lagau Ame hi Padhandaya alo magwedwa aung yuanya buza Dunga nebya chanu do di Amihi payanya padhandaya romya ji magwe baliyo Amihima bya yuasang romu jagungto chanu do di Tampadam yakho imu nao chwe juwe Tui shu yisu pshisi pu ato Onya tampadam abang su myo kongmu to yi Mayu mayu bizo jingo Tabi Shingwa daulin nao ba dine Kavin odo alonzo nyin chicha gondo Diwa sicha wala taong tai dama Yau la jamiya nabiyama bong do di Diwa sicha wala taong tai Bong tai da wai ma yau sai la nya nabiyama bong do di Anubo dandu Chile mano bawein sopien Shwimo wam yao javase ondari Abadambadi dharagan luna naibang Chomango myokan niyen Pisi jin alo ngao Tadaya kanjao ajo matao nyo yue Tadaya kanjao ajo matao nyo hu Chao yo swega amye matabhien Dana Nidhya di nyade shama jiva chunji miyano dana miyoko Dana parami miyode miyadana miyodwego Dadandu dura yahan chin yi miyo manywe Turan puzo nanya vase ondhati Dadandu dura zi miya se shun pwa yali aung Kaungdwa madwe dadana jo yi miyo koywe Sangwe nanya vase ondhati Dila pinsa adana vengahu Miyabhya la swadha dila chingwadu deyadu gulebe Lavadan nela miya swamye mabhya yali ao Rekandu majya mabhya mamma mawya ao sao chao Tingdi na javase gondari Bhavana virata tamata bhavana vipadana bhavana lo swadha Bhavana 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 magwabe sikha sikha ninyamya amye mabhya Pwamya na javase Vandu Shija Bhaji Gondadi Agada Amyanyinya Dayana Hu Thaga Swamya Ajikhalaya Swami Suzhun La Jagondo Devada Ajangse Gatangse Javalama Yaula Janyang Nabhyama Pondo Di Kishandu Patanjwe Vabhisonzemu Ninyaya Bong Mimido Niya Bong Vima Thanadu Kaungdwa madwe piyandwa jagoya dhati Alongongdo Ashi enao daunyaya limina ya shimina ya semina chija kongdo Lu na piyama dadawa manamya ananda dhuti Chama jabade chanta jabade Piyang kade kinya bade suing kade kinya bade Chaunya kade kinya bade nalong siwa ijan jabade Tadana do mya jivam ya mabe saujau ninyabade
สิ่งนั้นสิ่งนั้นจังสิ่งนั้นจังสิ่งนั้นยังดูเรื่องไม่สัญญาบาปเนี่ยทำให้เสด็จพิจารณาบาปดีไม่มีดอกดูแลอันโตตาหน้าจุลกัลสามีนั้นจะบาปดีอธิยามาชี้จักรุณโตนั้นจะเจ้าวาเนี่ยนั้นเบียมาบังดูดีเหตุการณ์ที่ยังการที่อันใดการที่ส่วนการที่เจ้าอย่างการที่กินยังจะบาปดีอาศัยน้องเจ้าเมียอายาลิมินาอายาชิมินาเนี่ยเสมินาเรื่องชี้จักรุณโตโตเจ้าเนี่ยเจ้าเนี่ยบุญมาสู่รู้กันสู่มาบุรีมีเจ้าเนี่ยบังดูเนี่ยเด็กว่า เวลาการเนี่ยตั้งมุดยาตรงไหนกุญแจตรงไหนเนื้อตรงไหนยัวตรงไหนมีตรงไหนปีนั้นเนื้อตรงไหนงานตรงไหนกบ้าตรงไหนตาหน้าเราอีกสองเจ้าจ่าคงต้องเนี่ยบ้านดูดีเลยเว้ยปีนี้การเดินกินยาบาดีส่วนการเดินกินยาบาดีเจ้าอย่างการเดินกินยาบาดีนั่นลงสิว่าเอี้ยงยาบาดีทุกเดือนเดียวก็ช่างช้าไปแต่ละทุกเดือนเดียวก็ช่างช้าเนี่ยทุกเดือนเดียวก็เสียงต้องเนี่ยยาบาดีเอาเอาวิธีที่เว้นเนี่ยนะที่จะเวลามาที่จะคงต้องลืมเนี่ยพยายามตัดเดาว่า เงยตรีสังจิตดารุยเปรีบุญตาอีตรงใจเดวังเจริญจักรุงโตลุนเนปยามันตัดเดวังเงยใจสามปีตราเปรีบุญตาดีปียังการเดินกินยาบาดีส่วนการเดินกินยาบาดีเจ้าอย่างการเดินกินยาบาดีนั่นลงสิวังอีจังยาบาดีพระบาทดูตาบะมิงละเรกันดูตาบะเดวันตาตาบะบูดาตาบะธรรมตาบะตั้งอนุบาวินาตราตุเกบวัดดูดี ตามบ้ามีเงินตามบ้ามีนาฬิกาก็จะก้าวอยู่เช่นตามมีเงินบ้างดูดีบ้าดูบ้าวัดดูนี่ได้ยาได้ข้ามไปสั่งไปก้าวตัวมาด้วยพิจารณาเนี่ยบ้างดูดีตามบ้าดีวันเดียวโอ้เจ้าเนี่ยโจ้เจ้าเนี่ยสาธิตอนนี้ก้าวเนี่ยมันน่ะบ้างดูดีเลยเว้ยเหตุมากันเดินเด็กอะไรมาบ้างดูแลก้าวดูอ่ะอันนู้นเรื่องกันดูตามตามีบ้ามากรุณาทวีก้าวตัวมาด้วยสังชาวเนี่ยบ้างดูดี ตามบ้าบูดานันตามบ้าดามันตามบ้าดังนั้นลงนนท์เบียดเดียดังไอ้เรื่องนั้นตัวมาบ้างดูเย่อานุบาวินาจะเด็กโง่จริงดีทำยึดดารออานุบารอดูจ้าตามบ้ามีนาฬิลกิลกุฎรากองโยชันตามีนาบ้างดูดีวันดูดูวันนั้นจะบ้าดูดีวันดูเนี่ยมาบ้าดูวันนั้นจะบ้าดูดีไอ้ดังบูญญาบ้ากันยินดีเยกุไปยินดีอันดีไปยังไปทันดีนารอมยากุนายุมาตาจากงงต้องเดินกันมาบ้างดูรากองดูดี นี่เราการจะโยกันมาเก่าอุบะอันใดยังตัวเดิมมาแต่ไม่ดูดีวินาทันดูเป็นจ้าเพื่อเยี่ยมเด่นเด็กเด็กกินสิ่งนี้เจ้าเนี่ยจ้าบาจงดีนี่เราการจะโยกันบ่มาเลยกินวินาจ้าบาจงดีนี่เราการจะทุกการกระทำมาเลยกินวินาจ้าบาจงดีนี่เป็นยาจ้าเป็นยังการทำมาเลยกินวินาจ้าบาจงดีนี่เราการจะมันยุ่งมันไม่ได้กูชินลูกโมโซยิงยิงจ้องยาจิงบ่มาเลยกินวินาจ้าบาจงดี ตั้งบ่มิงลานี่ลูกีมิงลาลูกอุจรามิงลาบ่รู้ดีวันดูดูวันนี้จะบาดเจ็บตรงนี้ตั้งบ่ดูกันนั้นอารมณ์จงดอลูกีฉันดาบจะบาลูกอุจราฉันดาบจะบาดูดีวันนั้นดูเยกูปุโรอาดอมยิ่งได้ได้ฉันดออนุบารอดูเจ้าเว้นแต่จะบาสันเดชาลาบามาโลเวียนเวียนด้วยกันแล้วโลโมจังจังมามา ฉันจังตาตาชินัยจะบาดเจ็บตรงนี้